Lagaia le vaa o manu, ae faafao le vaa o mala, aua ua to i tua Apolima, Ua tino le soifua, ua mavae atu le atuava ma le atuvasa, tatou fetapai i le lagi e mama ma le soifua maua i le amataga o lenei masina fou, le masina mulimuli o lenei tausaga o Tesema aso 5, 2021. Ua maea foi tapuaiga o lenei aso paia o le Atua. Ua mapu ai nei falamatu, ua eetia i toga i toga mafana, ua tau le tofa sa liuliu ma le uta sa saili i le Atua, aua ua ogatasi le futia ma le umele. Ua lalago faatasi le alofa o le Atua ma o tatou manao, a ua afua ai ona tualuga le aso. Malo afua, malo ua maua le alofa o le Atua. Aua o lea foi ua tatou toe feiloai i le tatou polokalame, Talofa, talofa, talofa lava. Maota Samoa, viiga o le Atua ma ana auaunaga masani, tuusao atu Peduia Lisini Ausetalia, Vaalua ma le Koufamo 88.0 94.3. Le auaunaga o lo o tautuaina si o tatou Tofia Samoa, 7 aso i le vaiaso, 24 itula. Te maimoa mai tala o mea o tupu o le a tupu tau tupu mai Samoa. A o viiga o le Atua Soifua e pei ona lagiina i le tele o aufaipese mai Samoa, Niu Sila ma Ausetalia. Faatalofa atu ai auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Lau Afioga Patele Makusi Hesselman, Patele ma Patele, le paia o le ituaiga sa uma lava, aemaise le maualuga o le Ekalesia Katoliko. Lau Afioga i le Sea o le Ekalesia Metotisi, lau Susuga i le Tausi Matagaluega Livapulu, Reverend Fagu Tomalatai ma le Peresetene o le Auuso, Susuga i le Auuso Fealofani ia Kasalautele. Susuga i Tausi Matagaluega ma o latou faletua, aemaise le maualuga o le Ekalesia Metotisi. Faatalofa i toeaiina o le Ekalesia EFKS ma o latou faletua. Susuga i faafeagaiga ma faletua aemaise le maualuga o le Ekalesia EFKS. Malo le soifua manuia i auauna ma faletua a le Ekalesia AOG i le Itu Palagi ma le Itu Samoa, aemaise le maualuga o le Ekalesia AOG. Faatalofa atu lau Susuga Pastor Visita Falevai Amosa Fala ma le faletua ia Vae. Faatalofa i le Ekalesia Aso Fitu i le Itu Palagi ma le Itu Samoa. Ekalesia o le Au Paia o Aso e Gata ai, Molimau a Ieova, Emanuelu, Ekalesia Soofaatasi. O a uma Ekalesia o ala atu ai le tapuaiga a Samoa i le Atua, faatalofa atu le agaga faaaloalo i lenei itula o le afiafi. Faatalofa i le saofaiga a tama ma tina malolo manumalo, Reverend Tavita Roma ma le faletua ia Tailua Roma, Reverend Savailoto ma le faletua ia Perise Loto, Pastor Papalii Namulauulu Samaoso, faapea foi le faletua malolo manumalo ia Pevita Otua Mauaseaso Faumui, Logotaeao Mulipola Faleomanu Savainaea, faamalo le soifua manuia. Faatalofa i le aosinasina o le atunuu, malo le soifua manuia, malo foi le onosai i le soifua matua o lo o i ai outou. Faafetai le tapuaiga mamalu, tou tapuaiga e iu manuia ai faiva o Samoa i aso uma. Faatalofa i e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, taotaomia pea i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga. Ia, tatalo pea i le Atua ma le faatauanau, atoa foi ma le inu o le vai ma oka mai le vai o le asea, ia faaopoopo ai le malosi ia te outou. Faatalofa i si o tatou atunuu pele o Samoa, o lo o i ai aiga uo ma e masani, lau Afioga i Le Ao Mamalu o si o tatou Malo, Afioga Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II ma lau Masiofo. Faatalofa i le paia o Aiga ma latou Tama, o Tama foi ma Aiga, le usoga a Pule ma Tumua Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, tapuaiga a le motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa. Tatou polokalame o Oe ma le Tulafono, lau Afioga i le Sao o le Otusuatele Tufele, faapea foi le Susuga ia Sua Vivian Tufele, malo le soifua manuia. Faatalofa i le Afioga i le Alii Pule o le Koufamo, 88.0 94.3 Atanoa, ia tau ia ina ia agalelei le Atua ma foai atu ia te oe le soifua maloloina nei aso, ia aua foi feagai ma tatou polokalame i aso o lumanai. Faatalofa i le Vaega Faaupufai a le Tautua Samoa, lau Afioga Polofesa Doctor Afualo Luagalausalele Wood, aemaise foi o tupu ma ee o le atunuu o e o lo o lagolagoina lea Vaega Faaupufai. O lau maimoa mai i luga o upega tafailagi. Faafetai foi le fiafia e avea lenei polokalame ma auata faasolo. Manuia foi le aumau ai nei atunuu ona o sailiga manuia mo aiga. Soifua manuia lau Afioga Gasu Taulasi Siaosi. Ia, malo lava le soifua manuia saofaiga Kenswood, lau fetalaiga Faleono Filipo ma le tausi ia Berenice. Afioga i le Usoalii Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, faafetai tele lava mo le tapuaiga. Aemaise foi le tapuaiga a le faletua ia Ana Rosa Faamusu Faleono. Faatalofa foi i le agaga faaaloalo i le Afioga i le Faatonu ia Lutena Faleono, ia faapea foi le tamaitai sa, ia po o le tapuasa foi ia Akenese Lutena Faleono, ia malo lava le soifua manuia. Le Afioga i le Peresetene o le Ekalesia Katoliko St Mary's i St Mary's Faalavaau Paulupenese ma le nofo a alo. Tuimaseve Apulu, Vaai Sola, Talai Toleafoa, malo soifua manuia ia te outou tinā matutua. Tama matua ia Manaia Aena Falefa Faleono, Fuimaono Aleti Faamausili ma le faletua. Afamasaga Laufili Tafiga Sauvao ma le faletua ia Ola Itai. Semi Masera Nantun, Lino le Alino ma le faletua ia Epi. Susuga ia Taupau Sauliuga Tamotu ma le aiga. Malo le soifua manuia Vaitovi Filemoni, pea foi Aga Filipio ma le tausi ia Pua. Faatalofa i lau susuga Felisa Senio Tautolo ma le faletua ma le aiga alii. Afioga ia Laufili Arona Faigafa ma le aiga alii. Alofi Popa Olepa ma le faletua ia Viena. Seumanu Matamua Faalia ma le tausia ia Sinta ma le nofo a alo. Faatalofa Pelasio Ili Faasootau ma le faletua ia Mataumeimei. Malo le soifua manuia Saipele Kome Saipele ma le faletua. Alesio Mulipola, Alesio Mulipola, ia faatalofa atu. Alosi Aloisi Korileota, ia faapea foi Faaseu Kava Faaseu ma le faletua, le tinā matua ia Telesia Sekolasi Tika Oisole. E oo mai loa i kiga matua le aso o le oka, Sekolasi Sika. Ia malo le soifua manuia i le oe le tinā matua. Faalaina Tau Mose Ilai ma le faletua ia Kaloline. Tama matua ia Tele ma le faletua ia Matauaina, Matauaina Talosaga, Mati Suamili, Maluseu Mataia, faapea foi Tusisolo Miti Edwards, faatalofa atu foi Farani Swan, Mati Malagaoma, Tausini ma le faletua ia Upu, Faamaluaii, malo soifua manuia, malo foi le faafogafoga mai. Faatalofa atu Faalavaau Taumaia ma le faletua ia Sovale Faalavaau. Maria Akiau, ia, malo soifua manuia i te oe le uso. Faapea foi ona faatalofa ia Amituanai Simati ma Akenese Toomata, Faiupu Tuilaepa, ia, malo lava le soifua manuia. Faatili Matulino Siamoa, malo le soifua manuia mo outou uma. Le faagaloina le tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, lau fetalaiga le Falefitu Lio Volitufuga ma le tausi ia Natia. Fetalaiga ia Liuliugata le Tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma le tausi ia Lomiga ma le nofo a alo. Fetalaiga ia Onofia Manaia Nauma ma le afioga ia Sulatesi ma le nofo a alo. Le aula ma le aula vikali ma le tausi ia Luafa. Ia, malo le soifua manuia. Faatalofa atu, faamalo foi le soifua manuia i lau afioga Tanumapepe Sopo Tafea Malii Togatuki ma le faletua Mafuta Mamao mai lava i Melbourne. Ia, malo le soifua maua. Malu a le atunuu o e o lo o mafuta mai ma faafogafoga mai e le o maua outou suafa i le agaga faaaloalo le polokalame nei, matou te faatalofa atu ia te outou uma. Malo le soifua manuia, malo le folau, malo le onosai. Ia le tatou polokalame mo lenei foi itula o le afiafi ina ua toe 12 2 minute ona ta lea o le itula e 5 i Sini, Ausetalia, o le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa Luamoa, Toleafoa le Lua, ia faapea foi le tatou inisinia numera 1 ia ma ia Michael Toleafoa, ia o lo o matou mafuta foi ia ma le tamaitai fomai pasi. Ia po o le tatou Malo faaaloalo, ia o le o lo o faatuatuaina i le tatou vai foi lea o le vai o le ola, ia po o le asea le susuga i le faletua ia Emalia Iakopo pei ona mafuta mai ma lou nei tagata, Ainuu Iliganoa Litia Savainaea, mai Salailua Savai'i, Sapalii Savai'i, Solosolo, Lufilufi, Faleapuna ma Moamoa. Tautuaina lou fita mafuta mai Samoa i lenei itula o le afiafi. O le pese la lea matou te faafeiloai atu ai ia te outou uma i le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Mai Toe 7 minute ona ta lea o le itula e 5 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese o le ola toe fuataina mai Samoa. E upu ou te fia aumaia ia upu o le pese. Oi, ia a o le i tau atu la upu ou te fiafia i ai i le pese. Muamua ona ou faatalofa atu i lau Afioga i le Faletua, lau Afioga i le Faletua Amelia Iakopo, tusa foi ma lou afio mai foi e tatou toe mafuta foi i lenei itula o le afiafi. Ia, malo le soifua manuia, malo le folau. Faapea foi lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, ia a o lau Afioga foi o le tama faasausau a le itumalo, o le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, lau fetalaiga Laulu o le Taulauniu, ia a o le faauluuluga o le Aiga Malosi, lau fetalaiga foi le lau fetalaiga Laulu o le Taulauniu, po o le faauluuluga foi o le Aiga Malosi, ia a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rutihio nei. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo i lenei itula o le afiafi. Malo lava le soifua manuia. Ua faagaeetia lava lou mafaufau foi i lenei taeao i lenei foi itula o le afiafi i le viiga o le Atua pei ona tatou faafogafoga i lenei taeao, ia, i lenei afiafi. Ia, ae faamalo le soifua Malia. Faamalo foi le soifua i lau Afioga. Ia, i ganoa le gata foi lea o le Afioga ia Toleafoa. Ia, faafetai tele lava i le alofa o le Atua. Ia, ua tatou toe maua foi se nei avanoa matagofie. Ioe. Malo lava le soifua. O le mea sao lava ua galo taua i le... Ua alu tele le agaga o le Afioga i le pese manaia. E lelei pe a faapea o la e alu i le pese ae ese le mea la e alu ai le mafaufau ua galo ai le malo faalogia ma le auauna vaivai. Ioe. E tatau lava ona fesiligia le tausala po o le a le mea ua galo ai taua. Po o le mea ua okia lona agaga i le pese o le faaolataga. Ioe, o le tulaga lena lau Afioga i le Tapaau Faasisina, faapea foi lau Afioga i le Tamaitai foi ia po o le Faletua, afio mai foi tatou toe mafuta. Ou te fiafia lava i upu o le pese faapea, ua toai nei, toai nei i fanua, le fatamalii a le Atua. Ia mataulia foi, o lenei masina, ia o le masina o le tatou sauniuni e faamanatu le aso soifua o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Ia, a o lea ua fetaui foi ma upu o le pese, atoa la ma le fiafia mai o le aufaipese e oo i le taimi pese, a. Ia, a o le tapiago foi ia, oi sole, fefe pe a ka ita la te i ai o. E fiu e autilo atu e le onoono mai le upu. Ia, pei o le mea lena ua tau galo atu ai le alu atu o le faatalofa. Ia, ae ui i lea, ia, malo lava le folau i lagima i lenei foi itula Toleafoa ma Amelia. Ia, pei o le tulaga lena lea na faasoa atu ai, ia, feina le le vesia lau mafaufau ua galo maua. Ioe, sa sili ona faapea mai, sili ona lua toomuli atu i oe. Leai, o le taua o le naunau o ainuu i le matagofie o le taimi pese. Ioe, ioe. O le gaioi e, a, e matautia foi mo mea o tagata lapopoa. Ai ono mea. A, pei o le na alu atu foi i ai lota ita. A, o ta ita vaai i ai, pei la lea na ou talatalanoa ai, ai la ua galo ai taua i le. Aua o le taimi pese lea o Peresia, a, Peresia feina lea Pafuti, Vaafuti Patu. Ia, o lona alii la e lauiloa foi i le lakapi i le au a Vaiala. Lea la na oo na uma loa ona pue le pese, o fai loa i ai ia Peresia, a, te iloa oe, a oo loa i le aluga faalua o le kali mulimuli, e liliu mai loa i luma o le TV, a. Ia, mataulia foi la e kemi i le, i le faiga le la e kemi o le aufaipese, a alu le pese, ia ou fai atu lea, la toe pue le vaega lona lua. Ae oo mai loa i le taimi lea ua alu ai le mea lea, lea tau faamatala nei e Ainuu, e liliu mai loa i luma, tusa la ua le face ia le aufaipese, a ua liliu mai ia tatou. Pei o lena la pei ua aveese ai le mafaufau o le le afioga foi i le tausala e ona le polokalame, ua galo ai lau afioga. Ua galo ai le Malo faaaloalogia. Ua galo ai le Malo faaaloalogia. Ia, ia e lelei, aua o le mea lea na fai atu ai, a, mea lea e leaga ai le taulamalama ia te au. Ia lea la faatoa maua nei le le faaaloalo i le tatou mafutaga. Ia, o le agaga la silisili taua, o lea ua maua le tatou feiloaiga ma lau Afioga foi ina lea a Maria. Ia, ou te manatu lava o lea ua faatalofa i le Afioga i le Tausala i le tatou polokalame i le Maota o Samoa Viiga i le Atua i le mamalu o le atunuu, i ona tupu ma ona ee, aemaise foi o tolotolo faitauina ma ona fetu faaao, a le afaiga totofi a le Atua, loaloa le nuu o le Atua, ua lava lea mo tatou. Ia, a lea foi ua faatalofa mai ia i taua, lea foi ua faatalofa atu foi i lau Afioga. Ia, e i ai le manatu maualuga lava, aua o lea na ou faalogo i le isi taimi o faapea mai, o le tamaitai fomai, po o le tamaitai tausimai. Ae ia te au lava ia, o lau Afioga, o le Samaria agalelei. Mataulia foi ia le, e lua mea na ou faalogo i le Tusi Paia, o le Samaria agalelei. Le Samaria lea na omai foi la ia lea, lea i ai le tagata lea na fasi e isi tagata. Lea na omai loa lea o lenei tagata agalelei, mai ave i le hotel, ia totogi malei, ae se isi mea e totoe, na lava le tupe e totogi ai. E faapena foi la le vai la lea na ave e le tulou lava, a le tamaitai lea na alu atu loa Iesu i se vai, e fai mai, e le mafai, a, tai pei la o le mea lea ua tupu nei, e le mafai. Ia ae fai mai Iesu, a, aumai le vai, a, aua o le vai ou te avatuga ia te oe, e le feaveai mea a Samaria ma, a, mea foi lea e igoa ia Ameria, a, pei e tau relate lava suafa ia o, a, fai mai lava, lea la e i ai le tala foi lea, e le mafai ona, a, faasaia ia Samaria ma Isaraelu, lea na fai mai loa lea Iesu, o le vai ou te avatua ia te oe. Le agaga lena o le tatou feoloiga. A, lea la e se taimi ona tuu mai lea i Ainuu le avanoa, avatu ai foi nai fesili aua o lea faatoa tasi le vaiaso. Ne te manatua na ou fai atu ia oe i le vaiaso lea ua tea vaega le faafofogaaga mamalu a le atunuu, ou te le manao e tuu atu oe e te alu. A, ou te manao lava, a, e faigata upu a le Maota o Samoa viiga le Atua, e le taugofie. Pei lava o le finauga na fai mai ai Iakopo i le agelu, e le mafai ona ou tuua oe, a, seiloga lava e te faamanuia mai. O le mea lea ua tupu, ia liliu mai loa le agelu, ta loa ma le vae a Iakopo, lea la pei ua tauleaga ai le vae a Ainuu, a, i lana tuli. O le mea la lea e fai atu nei, e ese le manaia o feedback o le vai. Ia, ou te iloa se taimi, ia, tuu mai le Afioga i le Tausala, ia faatatalanoa le tatou vai. Malo le soifua ma le lagi manuia. Ia, faamalo foi le soifua ma le lagi e mama ia te oe le tausala, le gata foi lea, ia le Afioga ia Toleafoa. Ia pei ona e taua, ia o le a tatou le toe oo i ai, ia aua o lea ua uma ona faapena ona saunoa foi i ai ia le Afioga i le tatou Taitai nei, ia o le a le toe oo la i ai se leo o ita e le se fomai faamolemole. O au o se tina na mafatia i mai, a ua maua le vai pei ona e saunoa, a, ai o le vai lea lea na fetalai ai Iesu, ia lea la ua maua e si nei foi tina, ia lea ua ta sau e faasoa atu. Faafetai lava. Faasoa atu. Malo, ia tau foi faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei foi itula o le afiafi, tatou toe feiloai ma ma sagai foi ma le mamalu o le atunuu i lenei itula, e le gata i le tatou polokalame masani, ia ae o le toe faalauiloaina foi o le vai ma lona aoga. Aua foi latou o e fia feinu ma taumamafa i le vai, ia viia le Atua e tele ana auala e oo mai ai lona agalelei ma le malosi e auauai mai pea i tatou tino i lea aso ma lea aso. Ia ou te iloa i le tatou o se pese lea, momoli atu ai alofaaga mo i latou uma lava o e o lo o mafatia pea i gasegase o tino. E le faagaloina lava foi le tou tapuaiga i laoa ma maota, tonu o maota gasegase, ia tau ia ina ia agalelei le Atua mo outou uma. Foai atu le malosi ia te outou, tusa foi ma outou taotoga tiga, avea ia nei musika o lenei alaleo se faafiafia loto, momoli atu i ai o finagalo, faatea ai nisi tiga o le tino o lo o feagai ai ma outou. Liliu mai, faasolosologa o le tatou polokalame, ia o le tatou polokalame masani lava, e le maua se tatou fesootaiga ma le tatou Taitai Sili ia Tuilaepa i lenei foi aso ona o lo o gasegase ia le tatou tusitala po o le afioga foi i le Alii Pule o le tatou Go4 88.0. Ou te iloa tasi lea tamalii e tatau ona ave i ai le vai ona ua maualuga lona toto. Masalo po o i ai se mea o faafatiulu i le mafaufau o le tatou tusitala, ia ua oo ai i luga le toto i le toto e lata ai le maliu. O le maliu ma toe tu, faauma le. O le agalelei foi le Atua i lau Afioga i le ataata noa o le telesa, ia maua sau malologa lelei. A lelei lava le malologa i lenei aso atoa, aua te toe alu i se mea pe toe mafaufau i se isi mea. Tuutasi lou agaga i le Atua e faamalolo mai lou tino atoa ma lou mafaufau, ia ona maua lea o oe le malosi. O le aso Lua foi le isi tatou aso. Ia e le o maua mai foi se tatou fesootaiga ma le fetalaiga ia Molioo pei ona taumafai foi i ai. Ia o lo o tuatuagia ma pisi, masalo po o se taimi foi o lenei afiafi, ae a leai, ia o lona uiga e le maua lava se tatou fesootaiga, ae leai se mea o i ai. Tatou mataupu faasolosolo tatou te eva ai pei ona masani ai, aemaise le tatou vai lea ua susu mai foi le tatou fai vai, ia faatasi ai foi ma le tatou Digicel malosi. A o le pese lea mo i outou uma o e o feagai ma gasegase o le tino, faapea foi nai tama ma tina matutua, mafuta mai laoa ma maota. Ina ia 9 minute ua tea ai nei le itula e 5 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina le aufaipese EFKS mai Aponi Mauta pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia, e ese foi le aoga o ia pese, moni lava foi e usu soo ma taina soo foi tatou polokalame. A o viiga o le Atua e fou pea i aso uma, e le uma le fia faalogologo, e le uma foi le fia matamata i viiviiga o le Atua Soifua, lagiina e so o se aufaipese. Ia, ou manatua ai foi ia aso ia o laitiiti. Ia, ma le tilotilo foi i lenei vaitau ua i ai lenei foi tulaga ua manaia pe ana faapea e tumau ai pea laitiiti. O ai lea e te fai mai ai, o au po o oulua lea e te... I le faasolosologa mo le olaga tagata. Ia, o lenei foi taimi, ia, ua le o toe faapitoa, ua mai tagata matutua, ua gasegase tagata matutua, gasegase tagata feoloolo, gasegase le aulaiti. Ua tatou i ai i lenei vaitau o le tele mo le mea o le meaai tuuaisa, ae o le meaai tuuapa. Ou te iloa o i lea ua amata ai ona tatou mamai ma, ia o aso ia, aso ia o Kalaikiki. Ia, a oo nei ina maliliu ia matua ma e atoatoa lelei latou gao. E atoa. Oi, ko se leni kai gifu a ka koa ngao pe. E atoatoa lelei o latou oloa. Atoatoa. E leai se ase au vaai se tagata matua o pau sona oloa. Ia, e malolosi foi ia ua mataulia nei vaitau. E, ua mafai ona foi lele toe eli i luga toe liu tofaga, a. Eli i luga toe liu tofaga. Na ta vaai lea i lata grandfather ua leva ua alaga ua alu fai uma lava mea uma. E po o le mea lea ua oti ai lou vae. O lou kau mai poga ivi o. O lou grandmother ua leva na maliu, sosoo atu ai ma lou grandfather na ou maua ifo, sosoo atu ai ma lou tinā. A ou vaai lea, oka, e atoatoa uma ia, tulou le faafofoga mai a Samoa, atoatoa uma ponaivi o grandfather ma grandmother, a o lou tinā, o matua guki matua guki lava na ponaivi foi. Na ou iloa ai lea, le soifua maloloina sa ola ai Samoa i le vaitaimi ua tuanai. E taumafa i meaai felesi, e alu i uta, mai le talo, kaamu, ulu, mea uma faapena, faavela, taumafa felesi, e alu i tai, fagota mai le i'a, aumai taumafa felesi. Ia, e fai le, a maua foi se meaTOALO po o se a se manu, se manufata po o se E uma lelei ona faaaoga i le aso lena e tasi. Aua foi e leai ni pusa aisa e tuu ai. Uma lelei ona faaaoga i na aso, e leai se pusa aisa e tuu ai mo le isi aso mo le isi aso. Ou te iloa o le ala soifua maloloina lea o matua matutua i taimi ua tuanai. Ae ua tatou omai i le talatala fou o le tamaoaiga, ou te iloa o i lea ua auala mai ai gasegase o le mamalu o le atunuu. Ia ua ova le taumafa i meaai tuuaisa, ia faapea foi ma, ui ua ta te le iloa pe fia ni masina na tuuaisa ai lea moa o lea fasipovi, tulaga faapena a lau Afioga Tanoa, a Toleafoa, lau Afioga foi ia Amelia, ia, ae viia le Atua, faasolosolo mai pea le malosi, maua lea vai, kilia atu ai lea gasegase, kilia atu ai lea gasegase, faatea ese atu ai lea gasegase. Ia lea foi ua tatou i ai i le taimi o le asea, ia, viia lava le Atua i Lana faasoasoa i Lana fanau. Ia, o le tala atu lena Toleafoa ma Amelia, ia, ae se i faatalofa atu ia i le toa tusitusi. I, faafetai mo lou avanoa. Ia, faatalofa atu foi i le matou mafutaga. Faafetai lava mo le aso ananafi, toatele lava tatou sa tatou faapena ona tatou mafuta ma le Afioga i le Professor ia Afualo ananafi. Faafetai tele lava i le tele o outou manatu sa le mafai ona faaleoina i le aso ananafi. Na uma lava le tatou 3 itula, ia faapena ona avatu a tatou fesili i nisi foi o mataupu ogaoga i lalo e toe foi ai, o lea ua i luga i upega tafailagi i luga i le tatou YouTube channel, ia le matamata ai ma faalogologo po o le a se tufa a le Afioga foi i le Professor Afualo e tusa foi ma mataupu o le tatou atunuu. A nei, lea ua vaai atu ia Sianava, Sianava po o Sianava Sianava, ia malo lava le soifua, malo le soifua, ia manuia foi le Sapati Toleafoa, ia faapea foi le tou ofisa, ia faapea foi le Maota o Samoa, viiga i le Atua. Ia, o lea ua leva ona sauni ma faatali atu, ia ua leva ona sauni. Na tou iloa le mea ua tupu i le tatou tausala o le Maota o Samoa, viiga i le Atua. Afai ua galo outou, e sili atu galo atu maua ma Amelia i lenei a taeao. 2, 4, 6, 8, ia e 8 lava ana Blue Heart e oo mai. Ia faapena ona faamanuia mai le tatou polokalame. Sovale Faalaavaau, faafetai lava Sovale, faafetai lava le faatasi mai, manuia foi lenei aso, le aso Sapati ia te oe. Ia faapena foi 2, 4, 6, 7 la heart a Sovale lea ua aumai. O ko se manaia, aulelei o heart, ia faapena foi ia ia Paula Banks, faatalofa atu i lau Afioga Tapaau Faasiga, le Afioga Toleafoa faapea le Afioga Tausala, aemaise au paaga ma le mamalu o le au faafofoga i so o se tafa ua maua mai ai lenei polokalame, viia le Atua. Faafetai lava Paula mo faamanuiaga, ia o lou uo lea o Benjamin Magalo, ia po o le fetalaiga foi ia Kavao Keti Magalo, ia faatalofa atu Toleafoa faapea foi le ofisa mamalu, faalogologo i le tatou polokalame, ia faapena foi ona faatalofa mai foi Tuuvaa Teo, viia le Atua ua tatou toe aulia mai lenei afiafi. Ia, malo lava ia te oe le uso Teo. Faafetai foi ia Susuga ia Savelio, Susuga ia Savelio lea ua i ai tonu le tatou polokalame. Faatalofa atu i lenei itula, le Aso Sa paia, le tatou Alii, le Maota o Samoa, viiga i le Atua i lau Afioga Toleafoa faapea le tausala polokalame. Faatalofa atu foi i le Afioga ia Amelia faapea foi nai matua matutua o le tatou polokalame o lo o mafai ona maua mai. Faafetai lava Savelio lou manatu i tagata matutua, i le Afioga ia Manusina Bert Joseph pei ona faasofaina i le tatou polokalame. Faatalofa atu le Maota o Viiga, ia matou te faatalofa atu foi i lau Susuga Bert Joseph Peleseuma o Lamoe, faafetai lava le faatasi mai, faamanuia foi le Atua i le tatou mafutaga i lenei aso. Mati Malaga o Ma, e lelei le Atua, faatalofa atu le Maota o Samoa, viiga o le Atua, malo le soifua, Toleafoa Ainuu, Tamaitai Fomai malolo manumalo, faapea le susuga i le Inisinia ia Michael Toleafoa, alofa tele atu. Le faatalofa mai Amelia, ia oe le tamaitai fomai, toe vaoloa lava e sao lava Ainuu o oe lava le tamaitai fomai. Ia malo, ua au ia, e le o le Samaria agalelei. Ioe, ia lea te vaai atu le itupa o alii lea e tele faaauau mai i le tatou polokalame. Ia faapena foi ia lea ua toe faatalofa mai Sovale Falavaau, le faatalofa mai ia te oe Amelia. Ia, faafetai lava Sovale. Ia, Upulasi ma Auala, faatalofa le Maota o Samoa, viiga o le Atua i lau Afioga Toleafoa Ainuu, aemaise le faletua ia Ameria ma le Asia. Faafetai lava Upulasi. Ia, Upulasi lea e te iloa lea ua maimau pe ana faapea e vili mai Upulasi, tele ia o tagata malolo e finale ia Upulasi i le faamatalaga o le tatou vai. Ia, faapena foi faatalofa faapitoa atu lava i le tatou polokalame. Ia, o le saunoaga lea. Tina, Taiana, manuia le Sapati Toleafoa Ainuu ma le tamaitai fomai o Ameria, manuia le tatou polokalame i lenei aso, faafetai. Ia, lea la ua amata ua 3 nei tagata ia ua tau mai o le, ia, ua ua malolo Toleafoa i lenei aso, e le i taitai lava malolo Toleafoa. Ia, o le afina lea Upulasi po o fea ia Bella Williams, Asovale Falavaau, fai mai Upulasi, po o fea ia, ia o la maka fesili le isi matou vasega e i ai tagata ia e misi, ia uga misi ia Bella Williams, toeitiiti oso mai luga. Ia Laka Arona, faafetai lava Laka, faafetai mo fesili, tele o lou sao i luga o le tatou polokalame, Laka Arona, faafetai tele, faamanuia le Atua i mea uma lava, te talitonu lava tatou te finauina le agaga o le Atua, ia e tatou a faapea e le tali mai i lenei taimi, e tali mai lava le Atua i le tele o mea tatou te finau ai. Malo lava le tatou polokalame, matagofie, ese le lua malolosi ina amata le lua vai, ua matua malolosi lua afioga Toleafoa faapea Tausala le Ganoa Ainuu, ai ua toe ola uma Muisele, ioe, ua toe ola, o au ia matua ola. Ke le iloa faamatala le ola lea e ola ai au a uso la ka Arona, faafetai tele lava. Ia, faafetai foi mo le faafetai foi i latou, malo le tatou malo faalogia, ua laitiiti i faiga a le Asia. Ia lea ua faatalofa mai la ka fai mai ua e toe laitiiti. Ioe. A lea faatoa alu atu nei lava, faatoa alu atu nei lava Iakopo e alu i le fono o le latou aiga. Ia lelei Aka, ia lea ua faaoo atu i le tatou Malo ia lau feedback e tusa foi ma lou silasila mai. Ia, ma Tina Taiana Savelio, talofa oa mai lena itu e leai o lo o E o le o lava e inu lava ma le talitonu ma le faatuatua talitonu o le galueina le mana o le Atua. Ia vaai, sao lelei Savelio, inu ma lou agaga, a, tina Taiana. Ae a oe Laka, Arona, fefe ua ova le malolosi o ou musele. O Tina o matua. Malo Tina. Ia, lelei, ia, Arona, ia, aua ke lagalaga mai i kaini o le taulaga. Ia, lelei, malo lava le sua. Ia, Solomona, Solomona, faatalofa atu i lau Afioga i lenei aso sa, malo faafetai. Malo lau tautua faifaipea faapea foi le mafutaga masani ma so o se ituaiga o le kelope ua maua mai ai lenei faasalalauga. Malo lava le soifua. Faapena foi Solomona, faafetai le agalelei i le tatou Professor ia Fualo. Ia Paula Banks, ia malo lava. Ia, fai mai Paula, talofa ia Atanoa, tatalo mo oe, e ai le faamalologa a le Atua e malo le onosai, vili mai Ameria e lafo atu sau faguvai. Ia vaai le iai. Ia, ana, ana, ia, se i uma atu lau faatalo, fai sau tala ia Atanoa, leaga e fai lava si gogogo o le tala o le tausala na fai ia Futialo ananafi. Ia, fai mai ananafi, ia, e o ua faitau tou taimi. A lea lea ua oo nei ia Atanoa, fai mai, fai mai, ia, ia, taumafai ia aua lava ne i oo mai le maliu. Ia, pei o le tulaga lea, e le tuumamaina foi leaga e tele ina ou afaina i le tele o saunoaga a le susuga ia Ainuu. Ia, lea ua toe lelei, ua uma ona fai ia i ai le tatalo, talofa e Savelio, talana Paula, ia, o Tina, ia, na Tania, alofa Toleafoa Ainuu ma Ameria, ia, also the cameraman, faafetai lava Tania, ia Tilesa Maka, vaai ia Tilesa, faafetai Tilesa, manaia mai le faasolo a Toleafoa, ia va, ua tilotilo mai lou fa, ia lou faasolo, na ou alu i o i le, fai le pue le faigalotu a le Ekalesia a le Metotisi, ae aumai e lou faasolo i le, a, i le Peresetene o le, o le afina le, le tau le Peresetene fina le. Peresetene o le auso. Ia, ne aumai lou faasoa manaia lea, a, ia so se taimi lava e ke tago e fai se mea ou te manatua mea na aumai ai, a, ia faafetai lava, faafetai lava. Ia, o matou vasega na Ainuu, a, pele sa uma, pele se uma o la moe, talofa ua gasegase Atanoa, ia tatou tatalo mo ia, ae vaai oe Atanoa, kava lelei lou ao. Ae soso ese ma lou matua. Ua iloga loa pele sa uma o le a tatanoa le tesa e le kava le ao ae. Ia lelei, o le a faaoo atu i si ou uso a taeao ia i lou message, ia, tai lua falemana, manaia le polokalame i lau Afioga Toleafoa, faapea tausala, faatasi manuia le aso paia o le Alii. Ia, faapena foi ona faatalofa mai ia Benjamin, ia po o Kaavao Magalo, ia faatalofa mai ia te oe Maria, ia ia o tagata uma ia o lea mafai ona inu i le tatou vai. Ia faapena Masoe Misa, ia Masoe, malo lava, le umu mai le afa o lou nuu, faafetai lava le uma ona faatalofa se taimi foi o toe pai i le matou vasega. Malo, ia, momoli atu foi le faafetai mo i latou uma o e mafai ona tusitusi mai i luga o le tatou upega tafailagi, latou foi e le o mafai ona tusitusi mai a o lo o tapuai mai, viia le Atua, faafetai le fiafia e avea lenei alaleo ma auata faasolo. Faafetai foi mo tou faamanuiaga ma tou talosaga mo le mo Atanoa. Ia, viia lava le Atua o lo o outou manatu i si a tatou tusitala. Atanoa, ia sa feagai lava ia ma gasegase i le taimi ua tuanai. Moi lelei. Na stroke foi ia Atanoa ma ua leva foi ona taatiatia i le falemai i o i Motootua e saili fofo ma tagi foi i le Atua e toe faafoi mai lona malosi. Ia, matou feiloai lea ma Atanoa i Samoa i le mea na o ai nei e foi lea e pue mai le tatou le show lea sa fai i le 19, le faaiuga o le 1918 ma le amataga o le 19 2119, 2118. Feiloai ai lea ma Atanoa, ia, agalelei lava le Atua ua, ua malosi, toe faafoi e le Atua le malosi ia Atanoa, lea ua mafai ai ona toe fai lava lana ia leitio. Ia, a outou silafia foi, ia lea sa fofoga e Atanoa, sa faigaluega i le TV Tasi, faigaluega foi ia Mapsua, ia o ia o se tagata e faatuatuaina ia, ia e tele lona atamai i mea tau faasalalau, tulaga faapena. Ia ae na toe recover mai loa Atanoa i lona gasegase, lea la ua tatou mafuta ai nei i le tatou polokalame le Koufamo ia ma le tatou Maota Samoa. viiga o le Atua. Ia ae faafetai tele le mamalu o le atunuu, tou manatua ae o ataata noa le tusa ia tou tatalo ma lenei foi itula o le tatou polokalame. O le pese la lea e momoli atu ai ia alofaaga mo le au tusitusi uma mai faapea foi ma alofaaga faapitoa mo le ataata noa a le tusa. Liu mai ia tatou faatalanoa i le tatou vai. Toleafoa? Ia, ta te le atu i le tatou pese, ia, pei o le tulaga lena ia, ia ataata noa, o le po anapo, ia, sa auai i faiga o faiga o moli o le latou Ekalesia. Ae tele ua faapea. E ua sipaka se moli. Leai, e le i sipaka. Soia e ke faleaga uma lo. Ioe, soia, soia faamolemole ua ka leai atu tulou le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Ia se i vai le. La e sao le tala lea na fautuaga lea na aumai. Kava le ulu. Ou te iloa le iila o le ulu mafua ai le sipaka. E le sipaka se ulu se isi. E sipaka lima. Ioe. Mai le iloa e te le o malamalama i lau tala lea e te fai mai. E sipaka lima. Leaga le ulu e iila sau ai le agai i lalo o le mea pe se uila. Ia, lelei. Lou uiga la le fakakili lenei pa sau ai luga o le uila. Lea na ma talanoa nei, a, mea nei ia te au, o le moni o le fomai. A, mea lea o le, ia, Toleafoa, faamalulu atu lava, a, ia fesootai ia Papa Setui, a, ia, ona o le fautuaga a le fomai, anapo la ia, te ua, ua faalogo atu i totonu ua le fetaui foi le faalogo, paipai foi na le, a, ia na ala na fautuaina ai loa lea e lona toalua latou e o ia i le, na atu loa le fai atu, ave sao loa ia i le falemai, atu loa i le falemai. Le ala na avatu, ia o le mea masani lava o le toto maualuga, ia faapena foi. Mea na lelei ai le mea lea e i ai Maria se i pei se fesoasoani i le koko maualuga, o le koko maualuga ia ma le, ma le suka. Ia nei lea ua fai mai lea ia fia sau i le fale e sau tapena le polokalame mo tatou, ae fai loa le fomai, e mafai ona e alu i le fale, Atanoa, e mafai ona e alu i le fale, ae le mafai ona e alu atu fai ni ou polokalame. Ia, ae fai mai loa lea ua lelei. Ia, lea la na vili mai loa ou fai atu, fai le mea na fai mai le fomai. O le tatou polokalame e toe maua foi i le vaiaso lea, tatou talanoa foi i le aso Lua. A ia alofa mai ia te au e tanoa, fai le mea na fai mai le fomai. Ia, ae tatou te le i atu la i se tatou pese, e tuu atu la le avanoa lea ia Maria. Ah, se manu lea ua tatou i ai i lea ua faafofoga mai a Maria i le toto maualuga foi o tatou tusitala. Ie, leai. Ou te le manao e faamatala leaga e tele le mea lea e fia fesili ia Maria. A, e toe kava atu i se taimi. A o le tulaga lena ua i ai le tatou tusitala. Leaga e toatele o tatou e fia naunau lava po o le a se tala mai atamai mai Samoa. Ioe. Ia lea la ua taofi atu e Toleafoa ia le atatalanoa le TSA i usitai i le fomai. E faapena foi i le mea lea o le a saunoa atu ai Amelia, usitai i le fomai. Ia lea la ua talia e Atanoa. Talia e Atanoa le fautuaga a le Maota mo Viiga o le Atua, tatou feiloai i le aso, le aso Lua. O le faamama atu lena tulaga lena, ia o le a faia le mea lea e fai mai ai Ainuu. A uma le tatou pese, a tou sao loa i le mea lea o le a talanoa mai ai Ainuu i luga la o le mai lea o le toto maualuga. Pese lea mo le Atua i alofaaga mo le ataatanoa Tesa, faapea foi i latou uma lava o e mafai ona tusitusi mai i le tatou polokalame. I le folafola. 29 minute ua tea ai nei le itula e 5 i Sini, Ausetalia. Viiga o le Atua Soifua ma Pesepesega o le Kerisimasi pei ona saunia e le aufaipese Katoliko mai sa mai Taufusi pei ona outou maimoa silasila mai ai Toleafoa. I, faafetai lava, manaia foi le viiga o le Atua lea faatoa uma atu. Ae finale lava o le mea lea nei, manaia la, ou te manao ou te fesili atu ia Amelia, a o faafofoga le mamalu o le atunuu. O lea la tatou talanoa i le aoga o le vai. O le masalo o le vaiaso lea e le o po foi i le faafofogaaga a le atunuu, ia foi e le o po foi malae i le silasila mai le atunuu ia Amelia i luga o le tatou live, ia aemaise foi le latou faafofogaaga. Sa tatou talatalanoa ai lava i le vai lea, tau faamalamalama po o fea mea e sau ai le vai, ia a o le a foi le tulaga o le vai, ia ma sootaga foi o le vai, e tusa ai foi ma le tau faalala. O le taimi la lenei, o lea ua tatou malamalama ua atoa nei le vaiaso, o fina le ala foi lea na manatu ai Amelia se e toe oo tasi mai. A, e lelei lava le malamalama o se mea. Tele foi o tatou o lo o faapena ona matamata i luga mo mea o, aua e i ai foi le mea finale lea e fai e matamata ai, ia faapea mo mea o fina o tautinoga o tagata ma mea faapena. A, e le iloga lava, ae pei e manaia le silasila mo le mamalu o le atunuu, ia ua e faamatala atu lava e oe ia. O le aoga la o le vai, Talanoa mai le aoga o le vai faamolemole le Amelia o faafofoga le mamalu o le atunuu. Ia e momoli atu le faafetai tele lava i lau Afioga Ainuu, le gata foi lea ia o le Afioga ia Toleafoa e tusa ai o le faafesili i lenei afiafi. Tusa o le ala foi lena ua ou toe manatu ai, e tatau lava ona ou oo mai, Faafetai. ona o le agaga maualuga ina ia tatou malamalama. Aua a malamalama lava i tatou, ona leai lava lea o se faafitauli, ia ma se mea foi lena e tupu mai. Mo'i. Ia, lea ua e faafesili i le aoga o le vai, pei ona ou taua i le vaiaso na tea nei, ia, mea e fausia mai ai le vai. Aua e tele o tatou e fesili, ia atonu o lena ua i luga o le YouTube, ia a faapea e te le i maua le matou polokalame i lena vaiaso, ia o lo o i ai, o lo o malamalama. Ae o le nisi nei o aoga o le vai, po o le, po o le vai la lea e tau o le asia. Ia, faamolemole e le o se aisa. Ah, ne i te O ai lea? Ne i te i ua o foi faapea, ia, lale ua vaai atu o le afoa ma Ainuu, ia, lale ua inu le aisa. Ia, Ioe. leai, ah, ioe, e tatau ona malamalama. Ia, o le asia, ah, ia, na tou te vaai mai ai, ia pule oe po o le asea, ia po o le asia. O le A S I A, ia asea, po o le asia. Ia, ae le o se aisa, e le o se aisa le mea lea a tatou. O le aoga la o le vai lea, o le vai o Musele. A. Musele, ia. Tusa, pei ona ou fai atu, e faafetaia le Atua i le vai lenei. Ona o le mafuaaga, o le taimi lenei ua lolofi mai ai le tele o a, tele o faamai eseese. Ae na tou faafofoga i le tele o nisi o faafesili na fesiligia ai e le au tusitala nisi o fomai, pe aisea lava e mafua ai ona afaina faigofie tatou i ma'i ia e sau nei o le Delta ia ma le Corona. O le tala a fomai, ua vaivai musele. Atonu ua Ua le faafetai lava lava. musele, le malolosi o musele o tatou tino e fetaiai ma faafitauli nei. Kai lava. A lea la faafetai i le Atua, lea ua taunuu i ou aao ma ou lima le vai lenei. A fua i ai, o le vai lea i totonu o tatou na e soifua ma ou ola mai ai, na fausia ai oe e le Atua. Lea la tatou te iloa, e leai lava se isi e mafai ona faia galuega a le Atua, seiavagana se auauna ua Ia finagalo i ai. O lenei foi la auauna, oka se alofa, oka se maualalo i le loto. Leitio foi ave i ai e le Atua le meaalofa o le poto ma le atamai, na te fausia ai le vai lenei. Aua ua silafia e le Atua, o lea ua omai faamai, ae ua vaivai foi musele o tatou tino, a lea ua sau le vai lea, tusa na te tuluia, tuluia musele. Ona o le vai lea na te faagasoloaia le toto. Mataulia o tatou, faamolemole lava se i toe fai atu lava la disclaimer, e le o au o se fomai faamolemole, e le o au foi o se taulasea, e leai foi ni ou qualification foi gale o se saienitisi, ae o au, o le tinā na mafatia i le tele o tausaga i le ma'i lea o le arthritis po o ponaivi tiga, o le tua, maualuga le toto. Ia o le high cholesterol, ia ke le po le faa-Samoa le ngā upu. Ia ma le mea lea o le suka. Ae faafetai i le Atua, 3 masina, ae alu atu e vaai le fomai, tui le toto, e sauga le result, kilia le overwrite, I mean le suka, kilia le toto maualuga, ia kilia le high cholesterol. Pau lava la, a ua tele le suiga o le a, o ou ponaivi, e le i 100%. But, i le mea sa i ai, lea sa ou alu ma tau sii le isi vae i luga o le taavale, ua leai lena. Ha, e moni lava la e le i televave tele le savali, ae o lea lava ua, ua tele le suiga. O lou tua pei ona ou fai atu ai, e matuai faigata lau nofo i luga i le taeao. A, e pei foi o le mea lea e maua ai le teine lea o Eti na e le tasi o matou polokalama. E te tau taavalevale solo foi na le tau sue se mea e te tau tu ai i luga, po o le a le pito i tua o le moega. Ae faafetai i le Atua, 3 masina ua ou le faalogoina. A, e seasea tiga mai. Ae pei o le mea na i ai, e saofai, fufulu le ipu, fai le kuka. Ia o le taimi nei, ia ua tu lava ma fai mea uma. O lau molimau lena ia te au ia. Ou te le fai atu le molimau a se isi, ae fai atu lava le molimau a Amelia ia i le mea ua fesoasoani ai le vai. Ae ou te faasoa nisi o molimau mo le tou silafia ona e le o maua uma le latou taimi. O le uiga la lena, ona o le latou tala a saienitisi ona o lea ua 3 masina o ta suesue ia ma ta faitau i presentation. O le tala faanoanoa mo tatou ia ua 40 tausaga ma le alu i luga. O le suesuega faasaienitisi ma le faafomai, ona e back uma e saienitisi ma fomai le vai lea. O le latou suesuega, e 40 loa tausaga o le tagata, ua na o le 50% molecules po o le vai lea i totonu i i, lea e faagasolo ia musele o le tino. 40 tausaga. Sau ai le 100% pau i le 50%. Ae faaopoopo i luga ou tausaga, ae toese i lalo le isi pasene. Faataitaiga o au, lea ua 59 ou tausaga. I le taimi na 40 ai, sau loa i le 40%, a 50%. Lona uiga, o le 19 lea, ae toese mai ai le 19 lea mai le 50% lea. O lona uiga, na o le 31% lea e faia le galuega o le tino atoa lenei. A, o le ala la lena lea e mamai ai tatou. Ua le lava ia le molecules lea e na te fefaagasoloiga le toto o le fatu, toto o le mama, toto o le faiai, o ponaivi, o le tino atoa o tatou, ua le gafatia. A o le aoga la o le vai lea, na te top up ina. O le vai lea i totonu o tatou lea i totonu i i, e ese taua o le vai lea. I am so in love with this water. O le mea lena ou te faafetai ai lava le Atua i taimi uma, taimi uma ou te inu ai le vai. Ona ua tele le aoga ia te au ma lou toalua ma lau fanau. Tusa la, o le vai la lea, a faapea e i ai musele la e le o fesootai, e ese le malie o faasaienitisi a, faapea sole, lona uiga e maua foi i totonu o musele le mea lea o le a, o le feitagai o le le tilotilo le isi i le isi a. Fai mai lea le le tala a le fomai ma le auvaega ia e faia, tasi lena aoga o le Asia, na te faafesootai musele ua le fesootai. E na te faailoa musele e le o iloa. O musele la ia ua matutua, a, tatou lea ua 40 agai i luga, o le tama la lea e toe faafoua. A, e, a faapea la o oe pei ona ou fai atu, a faapea oe e 80 ou tausaga, a faafou la e le tama lea, i luga po o toe 60. Tusa o la e i luga tau tausaga, a o foliga ua foliga talavou. Ona o lea ua fou, o foliga e vaaia mai fafo, o foliga na o totonu o tatou. A, o musele foi ua matua faaleagaina. A, musele la ia lea e maua ai ma'i e toulu ai le ulu. O musele na ua le toe aoga. A la i totonu o oe ma au. A o le tama lea, na te a? Na te aumaia i fafo musele na. A o musele la e maloloina lelei, e na te puipuia lelei, ia aua ne i afaina. O le tele la le aoga la o le... Pei ona outou faafofoga i le tele o molimau ia i le isi polokalame, e eseese uma gasegase o tagata. Moi lelei. Ae tasi lava le vai lea na inu e matou. Na o le tama lea. Ae sau le molimau, tutusa uma matou molimau. A, toatele tagata you know, e le i atoa se masina, pe na o le tasi lava le vaiaso, ae o tui le toto, o vaai le fomai, ae aumaiga le result. E keke'i, o le latou tala, it's like a miracle, it's a blessing, whatever igoa ua latou faaaogaina ai lenei vai. A, a o le taua foi lena ae te le i inumia le vai, alu e fai lau siaki. Fai lelei lau siaki o le fomai, tiki uma mea na e fai mai le fomai. A faapea la e uma tuu le 3 masina, pei o le 3 masina lea na ou inu ai, ona e eseese uma tatou tino. O isi tagata e tasi le vaiaso, tele le suiga, ua e faalogoina le tele. O isi e 2 vaiaso. Ae o le survey lea e sau nei, o le tele o tagata, o le 3 lava masina. Faatoa latou lagona lelei le tele o le suiga. O lau tala la ma lau fautuaga, a faapea e te le i inumia le vai, vaai le fomai, fai sau siaki. Uma loa le 3 masina, toe alu e vaai le fomai. Po o le a se tala a le fomai. Pei o lau faasoa lena. Faafetai lava. Faafetai lava i le mea sili lea ua e tali mai. Lona uiga lea pei faatailo ia Ainuu po o le a sana faalogo. E tasi lava lau faalogologo o lona uiga o totonu o musele o tatou tino, e oo loa i le afina le 40, a faapea la lea ua e sau ma le vai lea, a faapea la e toe fesoasoani la lea aua e 50% lea ua toesea. Ia lona uiga la, pei e foliga mai la o musele lea e totogi e tatou i le taimi lea o le 40, tusa o lea ua second hand, a, lea la toe alu atu ia, a, tusa o lea ua second hand, e le o expire, a, ioe, tusa o lea ua tuai, a, aua lea na fai mai nei ua matutua. Lona uiga la fetaui lelei ma le tala a le Tusi Paia faapea, e 40 loa tausaga, uma le isi tupulaga, a, lona uiga la o tatou ua oo i le 40, ia ua expire, e le o expire la fai mai Amelia, a lea ua second hand, a, lona uiga e tatau la ona toe faafou, a, lea la o le a toe faafou mo le isi 40 tausaga. O fia la ni tagata tatou lea nei ua leva ona ola i musele second hand, a, pei o se mea lena lea e te mafaufau i ai. Lona uiga la, e taua tele la le vai lea. E le gata i le taua le ia toatele o matou, aua o au ia, ua leva ona second hand ou musele. E taumama atu lava Amelia, a, Aso Sa lea na tatou talanoa ai, o ou inu loa i le po, o ou inu i le taeao Aso Gafua, o ou inu i le afina le taeao i le Aso Lua, e manava mai galuega, toe, a, e i ai la le taimi na fai ai le matou polokalame, ua ou fiafia lava. Ua ou ala, ia ma tau foi Ainuu e tele ana fiafia na ia, a o au la ua fiafia, te i ua tusi mai ia, ai o le vai lea o le, a ua sese la lou vaai ua fina lou matiota, ua sau fai mai, ai ngai, ai se aisa a Toleafoa. Lea la ua, ua, ua fina lou fai atu, ia fai atu i Ainuu, ia o fai mai ia le tatou paaga, ai ua kafe lelei se aisa, fai mai loa Ainuu, Vai, e le se polokalame ai aisa. La la la, a te lea ua toe tilotilo atu, ua toe faasao mai ua feosoi mai le matou vasega. A, la me te faale faaaloalo ia Toleafoa la e, ia ou tilotilo atu, e sese lau vaai. A, lau vaai la e le o se aisa, a, o le asea. Ia lea la ua toe faamalulu foi i si ou uso ia Oloamanu Sini sa matuai avatu lelei lau faatoesega foi lale, ona la na tui la ia, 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 ia ou mata. Na tui lea i le, a, mai la fai mea, liligi ai le vai, a, Tului. Tului, tului. Ia na tului lea loa ka maka. Fai atu ia Niu, se i tului mai au maka faamolemole. Ia ona tului mai loa lea, ia faalogo atu loa lea, toe tului. O le mea la lea ua maua lou fiafia, o lau musele ae oti au maka. O le ala fai mai ai Nuu, ua uma ona tului ona maka lelei lana vaai. Ia a o lea ua fai atu ma lou faamaoni Amalia, kua oti au maka. Lea la na ou iloa le faamaonia le oti au maka i le sese o lou vaai i lena aso. Ia ou te iloa leaga lea na tasi ona tului. Masalo e tatau lava ona tului pea ma tului pea. Ia pei o le tulaga lena e i ai, o tatou ia e faafofoga mai aemaise lava tatou ia ua second hand tatou musele, a, e le o expire la e second hand, ua expire ua le aoga. Ia e tatau la ona toe faafou. Ua pei o oe alii na e aga le vai alii a le nofo fai vai. Lea o le tuu atu le fai fesili a lea la fai ai la ma fai ai la. Leai, leai. O lea te follow up ina le saunoaga. E leaga e le mafai ona faaleo mai le mamalu o le atunuu. Lea ua ou tago faaleo ia. Se eseesega o le tapaau faasina ma le isi alii. Na ona uma ua tofi taitai o le vasega, ua tele taitai o le aoga atoa, ua tele le aoga. Ae tu ifo lava i luga fai lana lauga faafetai i o i le i o i le pule aoga ma fai mai, ia ua lava lava au ke taitai a po o le a faafefea le anoano o le mau Ia, aua te faaleaga le manaia o le mea lea na ou taumafai ai. O au la e fai ma, ma fofoga taumomoli, ia, ia e tama ma tina matutua ua ova ma le 40 tausaga, lea e momoli atu aua e le mafai, e tusitusi mai le matou vasega i, ia ae tupulaga ma au. A le, lau vaega lea i luga o le tupulaga tolu, a, mataulia 80 loa tausaga, ia, e laku loa i luga o le tupulaga tolu, pei la o Fina lea o si tina la ia Telesia, 82 tausaga, tama ia Saipele, a Fina le Kome Saipele, 82 tausaga. Lea ua savalivali latou, a, i luga o le vasega lea o le Fina lea o le tupulaga tolu. Malo lava le onosai i tina ma tama matutua i le tou faafofoga mai i le aoga o le vai. E toe faafouina ai foi le malosi o musele o outou tama ma tina matutua, ia aemaise foi matou lea e le i taitai atu, ua matua oti lava le mea latou. Ou te iloa e vave ai le savali a le isi loomatua ma le isi toeaina e lau au savali. Ia le mea la lena E sao ai le malo a le matou nuu. Ua ua fasi nei foi la e isi tama ua leaga ai foi le vaega. Lou vae lava lea, lou Koe faaleagamea tele. Ia ua sosola lelei mafaufauga o e faaleo ia Melia. Lau ke iloa lelei lava mea lea e mafaufau ai ia, ia toeaiina matua ma tina matua. A lea ua e nofo ma seu ese lou mafaufau manaia sa i ai. E ke fiu lava e seu, a o la e lava ua loka ai i e mafai ona ou faamatala. O le mea, mea la lea ou te fai atu ai nei, a faapea ua sili atu ma le, ia, a faapea foi o la e malosi lava musele o lou tino tusa o lea lava e te iloa e le i second hand, o la lava e te lavea lava, a, ia, e leai se mea, a o lea ua molimau atu le Atua, na ou inu lea i le vai, a, o le mea la e fai ai lau tala, ua ese lagona, a, ese lagona, lagona fiafia, pei o le mea lea na faamatala mai. Ia, e le gata i le ese lagona, faalogo atu i mea ia atoa lau, a, pei e finagalo pei ua toe ola mai. O le gagata lau inu i le Aso Tofi. Sau loa lea o Ainuu fai mai ia te au, Koe sou vai? Fai atu, e leai. A fai mai, mafai ona ou fauua lou vai? Ou fai atu, se o le a foi koe fai lou mea na ou te le fiafia ai tele. Ioe. Ia lea la ua nofo ma ave lau vai, taofi mai lena, a o si tamai taimi la, lea la ua vaai atu nei ua e toe susu mai ma aumai lau faguvai, lea la toe inu lelei, ia ona ou iloa lea o lou malosi. O isi mea tele ia mea, lea e molimau uma lava tamaloa na inu. Ia aua e te le mafai ona ou fesili atu i le itupa o tamaitai, e le o au o se tamaitai, o au o le tamaloa. La e molimau uma lava tamaloa ia na inu. Tele ia o le eseesega. O le mea la lea ua e taua e sili ona taua, i le sau o le tulaga lea i nei fetauiga lea o feina lea o le Koviti, a, lea foi e sau le isi Koviti fou lea ua sau nei. O lea na e saunoa nei Amelia faapea mai fomai, ia ona o le vaivai o musele o le tino, a, lona uiga la ua tauoti ia, ua, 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 ua feina le ua, le a foi le igoa o le mea, ua, e le o expire, tusa ua second hand, a, lea la ua toe faafou, toe faafou le autau, a, le autau o lou tino. Ia, lea la e faafofoga mai le atunuu. A, afai lava la e te musu e, e te fia alu ai pea mea second hand, a, ia alu pea. Ae a faapea e te manatu, a, o lea ua aumai le, le, le mea e toe faafou ai mo se le tino, ia, lea ua saunoa atu ia Amelia. Ia, o le fesili lona lua, e i ai sau fesili Ainuu? O le fesili lona lua, a, lea na e taua nei ia, e whina le Ainuu faapea, lea e fai mai isi vaega lea ia te au fai mai e ia Atanoa, a, taumafai e fufi lona, a, le a lana fufi lona ulu, a, ia, o le, le fesili lea te au, e i ai se vai e fai ai la ia mea lea pe faapea ua tula lou ulu, ua, ua, ua legi ola ulu, a, pe, pe ua tula, a, pe ua luma ua legi le ulu o tua, po o le a ituaiga tula e tula. E, e aoga ai la le vai lea faamolemole lava. Ia faafetai mo le faafesili. A, ia, e pei o le, o le mea lena faafetai tele i le tina lea na taua e a foi, e fai i le afioga ia, ia Atanoa, e, e ufufi le ulu. A, ia ou te le o iloa la le mafuaaga o le ufufi o le ulu, po o le mea o ua, ua tau leai ni lauulu o le toeaina, po o, i, aua o le mea la lena na ou fia, fia fesili ai, ona e i ai se tasi o, o faifeau, o faifeau la lea mai Aukilani, a, Ia, e tusa, o le, o le mea lena na tupu, o tua i i le muliuli o le, o le faifeau, e, e leai ni lauulu. Ae te i lea ua matou talanoa, ae faasoa mai ai loa la le susuga i le faafeagaiga, ia, fai mai ua, ua le fai atu lau tala, vaai, vaai le kulimi. E le gata i le ua foliga, ia ae vaai le mea lena ua tau iila o le ulu, tulou, a, matua igiigi i le kulimi, a, matua igiigi i le kulimi ma inu le vai. Ae te i loa fai mai lana tala, ua kē ia i le isi aso, ae o atu lana fanau, ana grandkids, ua te i ae fai atu tamaiti, Grandpa, Grandpa, a, na ua tupu le ulu o oe, ua tupu le ulu o oe, a. Ia, e tago atu le toeaina, ia e sao la ua amata na tutupu le ulu, a. Ia, o le tasi lena, e le faapea e tasi loa le nini, e faapea e oo atu taeao ua tupu, leai, e faifai soo. Afai e te manao e inu le, e inu le vai ma fai lea, a, ia fai aso uma, taeao, aoauli, afiafi, a, taeao, aoauli, afiafi. Ia, e oo foi la i le sina. Ua i ai nisi ua faapena ona toe vaaia, ua amata ona tutupu ae laulu ia, le, le e pipii i le, i le, i le, i le, i le, foi, i le ipu o le ulu tulou. Ua amata ona uli mai i ina. A, mataulia la, ua amata ona alu ese le sina, a la la amata ona toe sau le uluulu. Ia, tusa, o mea uma talu ai o musele uma a mea ia ua oti. A, a lea la la a toe faafou, Ia, o mea uma e tatau ona i ai, afai e tatau ona ululi, e tatau lava ona toe foi i le ululi. Afai o mea e tatau ona tutupu, a, i le ulu na fai e le Atua, e tatau lava ona, ona toe tupu. Aua na lea ua i ai faamaoniga o mea na, a, ia, o lea ua i ai tagata lea ua toe tutupu o latou ulu, ia, ae le faapea overnight, a, le vaega ia ua ova atu i luga i le 3 masina, savali atu agai i le 6 masina o inu, e inu lea, ia, ae fai le kulimi lea. Ia, pei o le, o le, o le mea lena lea na ou fia faafetai ai i le tinā lea, ia ua toe taua mai ia le afioga ia Atanua, ou faapea, oi, e tatau la ona fesoasoani i ai le, pe afai o i ai se mea faapena i, i sia foi tamalii o manaomia le toe tutupu o le lauulu. Ia, pei o lau tala atu lea Toleafoa. Faafetai lava. Malo, ia lea la e manaia tele ia le, ia le, ia le kulimi lea mo le au ulu kukula. Ah. Oh, aua o lea foi ua tau vaai atu ka faasina, pei lava o le a oso foi se kula. Ah, ua ke leo after se kula, o ke after se ulu fe. O le mea lea ua i ai nei ia le itupa nei o tama. Ua matuai tele lava le masiga ia faasaga lagi. Ia, a o lea ua outou faafofoga mai i le afioga ia Amalia, e mafai e le kulimi lea, taumafa le vai e alu le vai i totonu, ae toaga le kulimi lea e oloolo le kula agai le ulu, ia e toe faatupu mai ai foi ia le lauulu ma a. Na le toe i ai loa lea o se masiga e faasaga i luga, a o le masiga e sau mai lalo. Ia ua tou faanoanoa lenei tausaga. A lau susuga Maria, ia le afioga i le faletua, ia o lea na vili mai nei foi si tamalii lea o le atunuu, pe aoga le vai i le sela, a, aua tasi lea mea lea e oti ai lava le mamalu o le atunuu. Tele le gasegase lea i totonu o le mamalu o le atunuu, o le le mafai foi lele ona manava mai, a, manava i fafo po o le manava i totonu. Mea uma lava na e lua. Ia, ua tusa e faigofie, a, e faigofie, pei lava e faigofie le manava i totonu ae faigata ona toe manava mai fafo pe a ona oso le sela, Amelia. Ia. Faafetai mo le faafesili. Ia, pei ona ou taua lava mai le amataga o lenei polokalama, ou te le fai atu e kiua ai, a, ou te le fai atu foi e manuia, but to inside me, a, ia e 120% lou talitonu e fesoasoani i so o se gasegase. O le upu lea e faaaoga e matou, e fesoasoani, a, ae o lau ia lava tala, faataitai. A, ona e iloa ai lea o le eseesega tele. Ua i ai nisi ua latou molimauina pei ona ou fai atu, e mamao lava au ma le tala e faapena ona cure. No, e le mafai ona ou faia lea tala, ae e fesoasoani tele. O a gasegase ia tatou te mamai ai ma tou gasegase ai, e mafai e le asia lea ona toe faafoi le gasegase ae maua e tatou le a soifua maloloina. E pau la lau fautuaga tama, faatau lau asia, ia ta talanoa lea i le inuina po o le taumafaina ia o lau asia. Ia, malo le saunoa i lau Afioga i le Faletua. Ia, o au ia ou te faaopoopo atu lava i le lau saunoaga, ia, o tele o tupe ua alu i luga o upega tafailagi, o isi foi tupe ua oka atu e ese le mea la e alu i ai, ua paipai atu ai lava e laitiiti le tupe na alu, ae tele le tupe e sue ai po o fea ua alu, ona o le fia malosi. Ia, ua uma foi ona inu lau vai lea o le Herbalife, ou te join ai foi i lena foi vai, ou te inu lava ina ia, ia, a o le vae lava lea, sao ai lava, o lou vae lava lea. Na, na, faasau, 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 ia. O lou vae lava lea. Ae pei foi la ona saunoa ia le susuga foi ia Melia, ia, po o le afioga foi i le faletua, ia o le mea lea sa i ai, sa sii le vae i totonu o le taavale pe a, ia, a lea ua agalelei lava le Atua ua matuai lelei lava le savali latou ia ma le toe tausiia le mea lea, ia, ae, ia leaga lea faatoa 3 ou faguvai, ia lea e inuinu pea lava, ia ma ua lagona le malosi. Toleafoa. E, ona ou vaai na e moa vao, a vaai atu i lou laalaa, a, fai atu lea ou te molimau, a, mai lea ou te vaai, leaga lea e te le o faamatala uma mea aua o lea ou te molimau atu i le, a, e le mafai ona sese ia faamatalaga ia na fai mai i fina le matou mafutaga. A lau vaavaai lava i nuu, tele le suiga. Ioe. Ou te le, e sao lelei lava ia le saunoaga foi a le Tapaau Faasisina Amelia, a. O au ua matuai ou ita, e tulou lava le faafofoga mai le malu o le atunuu, matuai ou ita i lenei vae. Te le iloa ua uma ua oo i fofo Samoa o lou fia iloa po o le a le mea ua tupu i le vae lea. A, e moni lava na ou maua i le mai lea o ponaivi, ae le i ai se mea faapea i le i le mea lea. Ae lona uiga, ua sao ai, ua oti musele. Oti musele. Ia, faafetai lava mea sili na ua e talitonu mai. O le... E saunoaina e lua afioga Ainuu. Ia, ou te faafetai lava foi lea, ia ta te mafaufau i nai tama ua mua mavae atu, a, pei e la tasi tamaitiiti, a. Ia, na alu e ave si ona tama. Si ona tama ua mai la le foi na le mafaufau o toeaina. Na ave lea i le falemai, a. Ia fai lea o le taotoga o si tama, a. Ia o le fai ai la avatu tulou, a. Ia, ua alu nei la tamaitiiti foi na le saili mai se fai ai avatu foi a, e tuu i le mafaufau o si ona tama lea ua. Ia alu la tamaitiiti vaavaai, ia e i ai lava la mea e, na e show mai ai fai ai ia avatu tulou le mamalu o le atunuu, lea e faatau. Ia, savali atu lava lea o le tamaitiiti tilotilo i le faiai lea, fesili lea, o ai e ona le faiai lea? A, ae fai mai le au vaega na, o faiai o le Palemia. A, fai mai, oh, okay. E fia le tau? A, ia mai la e taugofie. Soso atu i le isi itu, e i ai le faiai o le polofesa. A, ia, e taugofie uma lava. Ae alu atu loa i le isi itu la, o lea la e i ai le faiai la lea tulou lava. O le tamaitiiti foi lea lea e tau e tatou ua pei ua tau leaga ulu a, lea la i i, taugata ia. Ia fai atu loa lea o le tamaitiiti i le au vaega ia, aisea le mea e ala ai ona taugata ia, ae taugofie le au vaega la, ae tatau ona taugata aua la e O le polofesa ma le Palemia. Ia ae fai mai tala a le au vaega, leaga ua faaaoga soo. O fai, fai ai o faga soo, ae o le fai ai la lea, e seasea faaaoga. Lea la, o le tala malie la, se fai mai la tamaitiiti ma le, a, o lea tu ia tagata o lea ave faapea, ave loa la e tuu loa la i si ona. Ae fetau le tamaitiiti ma lona tama, o lea savali mai. Fai mai loa le tamaitiiti i lona tama, sole, o la savali mai o le avatu le, a, le fai ai e tuu avatu foi ia. Ia fai mai toeaina, mana foi savali e le se fai ai. Galu le fai ai ia ia. Lona uiga la, pe ua malo ai ka malo. Lona uiga la Melia, o le toatele o le au faafofoga e le ki fai ai. Leai, pea toe foi, ua maua mai le vai. Ia lelei, ia lelei, ia na, ia tatou te iloa, ia o le vai lea, afai foi o lo o afaina le, a, mea la le mafua mai mai le loto ita, a, ma tele o mea fina le o le loto ita, ia, faasolo ma, ma le, ma le loto fina le le mautonu, ia, e aoga lava le vai lea, a, aua ou te iloa lea, e manaia foi lau tala lea ua fai, aua ou te manatu, a, O le tala, ia, leaga o le faiai, a, ia, o le, o le, e savali mai la le, le fomai, a, ae fai atu tamaitiiti, fea lau tama? Fai mai, oi sole, o la ua savali atu lau tama e o ua, ua, ua le mafai ona, ua le i tuua le mafaufau i totonu. Fai mai loa lea o le tamaitiiti, talofa e. E le a la le mea, e toe aumai koto, fai mai ma fomai, leai, alu ai pea e leai se mafaufau. O la e okay, o la e okay lou tama. Ioe. Toe tasi le minute ona ta lea o le itula e 6 i Sini, Ausetalia. O le viiga lea o le Atua e faanofo filemu ai foi ia le tatou mafutaga i lenei itula o le afiafi ma le mamalu o le atunuu. Talitonu ma e femoumouai. Ioe, lena ua e iloa lona. 4 minute ua tea i nei le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina le aufaipese Metotisi mai Tanugamanono pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia, malo lava foi le onosai, faafetai foi le valaau mai tatou vai i le tama matua foi ia Somoa Pesamino pei ona faatoa mavae atu lana valaau mai foi. Toleafoa, e i ai se isi ou fesili mo le tatou vai? I, o lea e whaina le si mai ia Tina Taiana ia Amelia, please, e tanga na inu le isi le vai o le isi tagata. E faafetai mo le faafesili. I. Atonu e a foi. Faafetai mo le faafesili. Tusa e i ai le, pei ona ou taua i le tatou polokalame na muamua, e i ai le mea e tau o le personal bag. O le personal bag lena, ona o le talitonuga o le kamupani, afai o oe le e te gasegase, ia na o oe lava e inu lau vai lena, fa lelei faguvai i le masina. Ona o le itu lenei, pei ona i ai le latou survey, a, e eseese uma o tatou system. E i ai isi e vave lava ona effective, a, ona latou iloa le suiga. Ae i ai isi e atoa lelei le masina. O le uiga la lena, ina ia mafai lava e oe le gasegase ona inu lava pe taumafa i au fagu ia e fa, ina ia e mautinoa lelei a se suiga tele ia te oe. Ona o le mea lena lea ua maua, e tasi le vai e te share i le tagata, a le manuia la, ia ona o loa lea blame, e le aoga lena vai na ou inu ai. Malie la. A, e leai se aoga. O le uiga tonu lava lena, a faapea e te manao e share pe a faapea o oe ma le tama, ia taumafai la, ia e le i uma le masina, ia aua toe oka le isi lua fa faguvai. Ia sosoo pea. Ina ia sosoo pea. Ma le isi taua, lea tou te faafofoga i le 40 tausaga lea. Lona uiga, a muta loa, lona uiga ua toe back lava tatou i le a? Square one. Aisea? Ona o lea tatou te manavaina le ea e le saogalemu. O mea tausami ia tatou te aai ai e le saogalemu. A, e aumai nei lava le tui, ka vaai atu ua tui le i'a, fefeke mai le i'a. A, a o chemicals, e mea uma lava ia tatou te i ai, e oo i vai, o mea uma e le saogalemu. A o lou faaauau pea o le inuina o le asia, na e fesoasoani tele e tulei uma mai fafo ia mea ia, ia ae faasaogalemu musele o le tino. Ia pei o lau tali atu lena. Faafetai. A Tina Taiana lava lea, oi e aoga foi la i le cancer faamolemole Amelia? Ia faafetai, te manaia o fesili, pe tasi lava lau tali. A, e le mafai ona ou fai atu, ioe e aoga, leai. A, pau lava lau tali ia te oe, ua i ai tagata ua faamanuiaina. A, ua i ai tagata e pei o le matou leader, A, e i ai tagata ae le mafai ona fai atu le gutu o Amelia tulou, ioe, e manuia ai le kanesa, no faamolemole, aveese, ae mafai ona fesoasoani. Ia, E lelei. fesoasoani e faafoisia le gasegase lena. Afai e te manao ia e maua le soifua maloloina, oe lea e te maua i le ma'i lena, o le tali lava, tasi le fagu i le aso. Pe afai ua bad lava le situation lena e te i ai, o le tasi le fagu i le aso. A, ia, e tagai, pe a faapea na e te fia maua le ola, tagata ia e fia maua le ola, go for it. A, o le tupe e maua, ae tasi lava lou ola. E le toe maua i le faleoloa. A, pei o lata ita na fautuaga, lea ua matuai tele le suiga o le matou aiga. O le mea lea ua i ai, a sau faalavelave, ua taalo i lalo. A, o le faalavelave e faia pea, faia pea mo le tele o le aiga. A o taita ma lota toalua ma lana fanau, ia maua lenei mafutaga faaauau pea. Ta te fia vaai i se faaipoipoga sa ta grandkids. O le pule mai le Atua, a lea ua i ai mea ia, faaumiumi ai lou soifua. O le tali o le fesili, e fesoasoani. Pau lava lena o lau tali. E fesoasoani e faafoisia le gasegase lea na e taua nei. A e manao ai, o le tali o le tama lena, o le tasi le fagu i le aso. Afa le taeao, afa le afiafi. Ona ua i ai tagata na latou inuina le fagu atoa, lea ua toe faafoisia le malosi. Ma le faaaloalo lava. Malo, manaia le saunoaga a lau Afioga i le Faletua Amelia. Te faamo'i foi i le na ia foi fesili Taiana, na ia le fesili ua le tasi lea ma'i o lea ua tele le soifua le mamalu o le atunuu ua maumau ai, kanesa. Ia, ua e le nofo fifilemu foi mamalu o le atunuu ua maua le kanesa, pe fai mai e fai le togafitiga, e fai. Aua foi o la e fia malolo, ia uma ona taoto le kanesa faapea e ave e susunu, aua ne i toe sau ia musele leaga ia, a. A o lena foi susunu, e toe sau ai foi le isi mai atili atu i luga atu o le susunu leaga lea na folau mai ai foi ia le sa o le matou foi ia tama o si au, nai au tamai olive i le mea lea. Ae o le mea foi lea i le latou e gasegase, e depend foi ia latou i le taumafaiina o le vai. E i ai le isi tagata ua gasegase ua tiga, ua fia malolo, e manao ia tasi lava malolo, ae leai, taumafa pea, taumafa pea, taumafa pea. I lau faalogo atu i vai ma ona uiga lea ua faaalia foi ia ita ia, e aoga i le kanesa i lau au ia iloa, e toe faatutupu ai ia cells ia ua afaina le mai, ma i latou ia ua uma ona fai chemos, i lau ia tau iloa i ai i lou faalogona i lou au ia tino i lenei foi vaitaimi. Ia, Toleafoa. I faatalofa mai Miti Edwards, malo lava le soifua Miti, faafetai lava le faatasi mai le tatou polokalame. Ia lea fai mai Tina Taiana Ainuu, masalo lo vae ona afaina i aso i Vea, lea la faailogo mai. Atonu lava la ua maua. Lea se faitau atu pea aua ou te faaaloalo i le matou vasega, faaaloalo tele i le matou mafutaga. Ia ae fiamalie foi ia lau Afioga i le Samaria Agalelei, aua te tou tama'i pe avatu fesili a le matou vasega, ona e te talitonu o le ala lea e aumai ai le latou faatuatuaga ia te au i le faiga o le tatou polokalame. O le mea lava lea e omai ai le vasega ia te au, aua latou te iloa e te faaleoa uma lava mea, a o ainuu, e leai. Oi sole. Leaga ou te iloa, e sili ona ou ava i le mau vasega. Ia fai mai lava i Aso Vale Falavaau, ia malo lava Amelia. Ia lea fai mai loa la Kala, Tina vaai, e mafai foi e le vai ona toe faalaunuliuli sina o lou ulu. E te le toe faaaogaina ai ni vali e vali ai lou ulu. O ia ana na, la ka. O la ka le fai a Tina. O sao la ia, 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 ia ai foi. Ia la ka. La ka O le mea sili la lea ua ou faalogologo atu i le faletua, e mafai ona toe lanuliuli ai sina. O lea la la ou tago e faataitai, a. Aua leaga lea ua i ai nai siga ia se lou fakiga mai lau mafaufau o te i au oso mai siga se. Ia, o lea la e finale ia, o Paula Banks lea mai o i Christchurch, Christchurch, New Zealand. Ua ova le malolosi o outou musele i faiga a le Asea. Ua tele le ata, e lelei le ata o le vailaau lena o le tino, a o le ita e mamago ai ivi. Ia, ua ta manao foi oka saka faguvai. Yeah. Yes or no? Yes. Ia, lelei. Ia, Paula, ia, o lea ua i ia finale o information, pau lava le mea, na le taimi lava e oka ai, laku loa ma le vai. Faafefea la pe a oka se vai tagata i Christchurch? Ia, e saini ai i lalo i oulua i le maota o Viiga. Ia, ona send sao lava lea i le tatou warehouse la ia i Christchurch. Po o fea lava o Niu Sila, ia e faafesootai mai lava, Amerika, Tutuila, faafesootai mai lava oulua, ia ona faataunuuina lea o lea faamoemoe. Ia, lelei. Ia, lea la ou te ita i le fesili lea a si ou uo lea. Fai mai, RJS, fai mai se faamolemole a Amelia, e ke e, e ke iloa e ke ai la ma ni maʻi aitu faamolemole. E tatau, a, ma foi la ua ola musele, a, fefe loa le aitu, a, pei o le tamaloa lea na fai mai ai nuu fai mai e tago atu foi le atoatoa lea na oloa, a, atoatoa lea na tai nifo tulou le faafofogaaga a le atunuu, a. E i ai la le toeaina na fai mai ua ave la le toeaina, ia ua faasoesa lava le toeaina, a, ua le, na le, na le iloa le toeaina i lea mea, iloa le toeaina, a iloa nei, fai atu, o le a la le mea faasoesa? Sau loa le taulasea fai le fofo fai mai, fai mai le toeaina po o le a le mea na le tuu ai ona tai nifo faapipii i o. O le a la le tau atu ai nuu, a, po o ni tai nifo moi po o ni oloa moi ia na vaai ai, a, aua o la e fai mai le toeaina, o le a le mea na tuu ai au psoki ae le aumai ma ou tai nifo, a. Ia, pei o se mea faapena. Tali mai tausala aua o lea ou te vaai atu ia Finale le tala. Ia, o fesili lea Pele Sauma o Lamoe, Toleafoa sa ou fesili i se tasi o toeaiina, po ua inu i le vai lea o le Asia. Ae fai mai si toeaina, Ioe, se faafetai, ua toe manuia ai si la aiga, ua toe maua si la pepe. Ia, mai la tipakipaki. Malo pese uma o la moe, ia o tatou la ia lea e, lea e whina le le i maua, ia atonu e taumafai le vai, atonu e maua ai foi le meaalofa a le Atua. La ka Arona, tina, Rena, ia lau pepe faaeteete ua amata ona inu vai a le tapa o Faasiga. O le mea la lea e taua foi le tulou lava le faafofoga ua toe poki lava e matou matou. Arona, e faamolemole, ia lea ua nofo ma toe pigi mai lou uso o lea e tau fai le polokalame. Ia le afaina. Ia la tou vaai, la e vaai Arona i le osofai o le matou vaega. Ia pei o nai fesili na. O le isi la au fesili, e tele lava fesili ae manaia le tatou auauai pea. Faafefea la ia tulaga lea aua o le isi mai lea e maua ai matou o tama a, o le mea lea o le tutu soo a, tutu soo e alu i le faleletaua tulou le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Toatele lava tama e te vaai atu e le umi lava, vaai atu o savali a, toe savali. E fesoasoani le vai lea Amelia? Faafetai tele lava Toleafoa ona e i ai ia tama ua latou molimauina aemaise lava nai tama ua ova i le 70 tausaga. A e le gata la i le tatala ai o lau alo, a foiga le tulou Samoa lau faafofogaaga o upu e tau faamalamalama ai le tatou vai. Ua tatala, o isi tama na faapea e o e fai latou operation ona o le tulaga lea. Ia e fiu e saofafai avatu foi i le fale le taua, ae leai se mea o tupu. Ae ua talu nei ona inu le vai, ua matuai fiafia, ua matala atu se mea sa mamafa. E gata foi i lea, o i latou ia ua avatu foi ia, e tatau lava ona faa... leaga e i ai isi la e fia fesili, ae pei e ma, a, ia ae faafetai lau faafesili, a. E i ai isi tama ona latou molimauina, a o i le toilet avatu foi ia, a, ua slow lava le vai, le feau vai, a, ua slow. A o le taimi lenei ua inu ai le vai, ua matuai toe foi lava i le mea sa i ai i lona talavou. A, o le tasi lena aoga o le vai. Leaga mataulia foi o mea uma lava nei o musele. A, pei ona outou faafofoga mai matutua loa, ia, ua matutua ma musele. Ia, a o lea ua faafetai i le vai, o lea ua toe faafoisia le malosi o musele o le tino. O mea uma lava sa vaivai, ia, lea ua toe malosi pei na o le... Faafetai lava. Ia, o le tali lena o le fesili lena. Mena le tau, tau i ai le ati, malo le soifua manuia i lenei afiafi i le tatou polokalame Viiga o le Atua, manuia le tatou polokalame o faaseu mai Niu Sila. Ia, o lo o faapena ona maimoa mai, ia faaseu mai Niu Sila. Ia, o le isi la au fesili, a, o lea la ou talanoa pea au ia i le itu tau tamaloloa, a, tusa la e le gata i lena, ia, aua o mea lava ia lea e te vaai ai nei faapea e uma loa le 50 o tausaga, ua amata loa ona e maua loa i le cancer lea tamaloa, tulou le faafofoga a le atunuu. O le tele la o finale o tamaloloa, pei e mumusu. Ia, ou te iloa lava le mea e mumusu ai. E mumusu foi lele te i ua alu atu faapea mai le fomai ua cancer. Ia, ae le o malamalama tele latou, ua tele o mea ia lea e tutupu ai foi lele i le itupa o tamaloa, o le mea lea o le matamuli pei ona e saunoa foi lele Amelia. Ia, o lea la e faafofoga mai le mamalu o le atunuu, ia, o le vai lea, o musele. Faamata lava Amelia, o le a se umi e inu ai faatoa iloa ua ai se tagata eseese uma lava. Pei la ia te au ia, lea e le i atoa se vaiaso o lea ua taua atu le feedback. Ua ola musele o lou tino, ua ese au faalogona. Pei e fresh finale pei ua foliga mai ua le toe second hand au musele, a o lea ua fou, faafouina. Aua o au lea ou te molimau. Ia, a o lea la ou te fai atu nei i le tele o le au matamuli. E fia la se umi e te talitonu aua e eseese tagata. O au ia tasi le vaiaso lea ua tau atu effects o mea ua maua. Pe. Ia, pei ona ou fai, na ou taua muamua, a, pei ona e saunoa, a, e eseese uma o tatou system, a. Ae i ai si tama o lea na faafesootai mai le amataga o le popo fou o tauinu, ae na ia taua ai la le tulaga lea pei ona e taua, ua le prostate cancer, a. Ia, sa fesiligia au, tasi lava lau tala, tama, ae faatuatua i le vai ma ou faatuatua, a, afai o vai o le musele, afai o le vai o lea na tuu e le Atua tatou te soifua ma ola ai, lea ua toe faia e le Atua i le taimi lenei mo tatou, ou te iloa matua tele o le aoga. O le tala fiafia, ua manuia after 3 months. Ia, after 3 months na alu e fai lana siaki, ia ua kilia. Na pei ona ou fai atu, e eseese uma o tatou system. Ia, lea ua e saunoa e tasi lava le vaiaso lea na e taumafaina ai le vai lea ua e... A o au, toeitiiti lava 2 masina, toa tele le suiga ou te matauina. Ia pei o lau tali atu lena i lau Afioga Toleafoa. Aua o le faigaluega o kau ki ou lima faapea, a, ua ese lava i ou lima ia, o faapea ou lima, a, e ese lava le mea ua oo i lou tino pe feiga le, ia, faapea, ua pei ua ola, a, mea sa i ai pei e pei e le mea pe kaumoe, a, o le mea la lena lea ou te manao e faalaeiau atu ia, ia Laka Arona, a, ia, afai ua ola ou musele, a, ia ola faalelei. Aua le ulavale. Aua ke ulavale mai ia Toleafoa, lea ua amata Toleafoa Laka. Ioe, ia, te manatu se taimi lava i luma moomooga, ia, pe susu mai Laka nei Ausetalia, ia, e sau nei Ausetalia Sini, ia, e vili mai lava, e manaomia lava ia friend ia, na ia o i luga o le matou, a, mea faasoa e tele lelei o latou mafaufauga. Pei o le isi la na fesili i tulaga na. Tusa la o lea ua e fai mai nei matou la ia e ulu tutula, a, lea la e te manatu o le kulimi. O lea foi na luga faankulu ia o maka, a, ia, e le i lelei la ia o maka i ngō kulu i le vai, a, ae gatasi lava. Ia, masalo tau lava kului ma kului, po o le mea na sese na kului. Leaga e i ai le, le kemi o luma, sa kului o maka, sa kului la i le vai faa-Samoa. Ia la la ua mafaufau nei, ua laku nei le vai lea, a, ia, a la e i ai le vai faa-Samoa i totonu o maka. Ua laku nei la le vai lea, ia ou te iloa la, ai po o le mea lena ua atili ai ona tau nenefu lau, a, lona uiga la e tatau lava ona tului ma tului pea, a. Ia faafetai mo le faafesili, sao lelei lava, o le tulaga lena e i ai. Afai ua leva ona i totonu ia vai na na e le i, a, ia e le tasi la, a, e tai, tau lava ona taeao auli afiafi, taeao auli afiafi, a, e pei la o le fagu lea ua outou tagatagai mai ai, a, ia e te ala i le taeao, ia faga sao lava totonu aano. A, ia a faapea foi e te fealuai i le aso ua e lagona le, ia faga ou foliga, like that, a, i le vai. So, you can feel foi na le, le, le malu, a, a le gata i lea, mataulia, o, o musele, o, o le vai o, le ua alu sao i totonu aano o fofoga, a, e moi la e le o work le taimi nei pei ona ou fai atu, but it will certainly work, a, ia, o le tamoa lava e taeao auli afiafi, taeao auli afiafi, Ia ona e vaai loa lea se suiga tele o le a i ai. I, ia o lea e saunoa mai ia Miti Edwards, a, se tasi foi o paaga o le polokalame, fai mai, ia la Karona ma Tina, ave ni pusa vai se 10 ma savelia e inu ai. E, e, ioe, ave ni pusa vai se 10 ma savelio e inu e alu ese ai le valea i pepelo a le FAST. Se malie o le, le malo, le malo, le malo faalogia le tatou Maota. Malie mai le tatou, tatou vasega, ia onosai, se i, se i alu le tatou Malo, ia tatou mai foi lea fai tatou mea masani. Ia, ou te talitonu, ia, o le, a faamolemole lava Toleafoa pe i ai se telefoni e faafesootai atu ai mo le vai, le numera o 4 o 8 3 8 3 3, ia lea la o vili atu ia te oe a taavao, te vili atu pe a uma le ta polokalame, lea ua i lou numera i luga i i, ou te vili atu ai i le numera lea, ia e aumai ai tatou vai lea ua uma ona tau mai e Amelia le auala. E i ai foi le isi auala fou lea ua i ai le tatou vai, e le gata i le okaina o le tatou vai, ia lea la taumafai Toleafoa e aumai le vai. Amelia, aumai nei le vai nei tuu i le tatou Maota nei. Ia e taimi lava e on ai le tatou polokalame, e i ai tagata e manao i le faguvai, ia sau sao lava kuikui mai le faitotoa avatu loa lau faguvai. Ia pei o le tulaga lena e i ai, pei e sili atu lena. Tele, toatele lava e augatata e faatumu form ma mea faapena, ae pei e manao ia te au e faatau mai le vai, ia lea la la oka i le po nei Amelia, pe sao lea? Ia sao lea, ia mo i latou e mamao i le, a, pei o Melbourne, ia e gata i lea o Kuiniselani, o Perth, ia o nei e gata foi i lea o Niu Sila, ia faafesootai mai lava ia le susuga ia Ainuu ia ma le afioga ia Toleafoa. Ia a o i latou ia latalata mai i i, ia na e mafai lava ona e malaga mai, ia ona avatu lea o le vai. A pei o le tulaga lena. Ia lelei, se i fai atu pea ni matou vasega po o fesili mai. Ia, Solomona Solomona e faatasi ma le tatalo. Oh, ia, Sao lelei Sao Solomona. lelei Mai Solomona. Solomona Solomona e faatasi ia ma tatalo ia ma agopogi. Ah, Tasi o le taimi lava muamua na ou tatala ai le gutu o le faguvai muamua lava, muamua lava na ou tatalo i le Atua, a, faamolemole, a, fai mai lou vavega, a, i le vai lenei i lou vae. Ia na ua e tilotilo i lou vae. I le taimi na vaai ai le moaga le vao, a, e alu faapea le vai. Pe o ka vae, le vae foi o le kama o le matou nuu foi lele e muamua i luma le isi vae ae toe laku. Ia, le ala na vaai le aso na mua vae ai le susuga ia Enu, a, alu faapea, a, a le ala toe vaai talu ai nei, ia ua laalaa faapea. Faapea o le laalaa le palagi foi lele i luga, i luga o maamaa Samoa e leai ni ana seevae. Pe la la, pe, pe, pe la laa i luga le kapeta muamua na laa ai le tamaitai Palemia. Ia malo le mafuta mai le mamalu o le atunuu. 25 minute ua tea ai nei le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Viiga lea o le Atua e tova ai foi, ia faasolosolo ai foi le seia oo ina uma ia mea foi o finagalo i ai le Afioga i le Faletua ia Amelia, tusa ai ma le tau faailoa atu o le vai i lona aoga ma lona taua. Thank you. 29 minute ua tea ai nei le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Viiga o le Atua ma pesepesega o le Kerisimasi, saunia pea i le Ekalesia Katoliko mai Taufusi, pei ona outou faafofoga ma maimoa mai ai. Ia, Amelia, talu ai o lea tatou te i ai pea i luga o le tatou polokalame o le vai, ina ne i uma ae lou taimi a o i ai nisi mea taua e te le i talanoaina aua foi le faafofoga mai a le mamalu o le atunuu, ia lea pei o le a ova fesili a Toleafoa ma lana aufaifesili, ae tuu atu le avanoa i nisi mea taua e te saunoa i ai Amelia. Ia, faafetai tele lava. Ia, ou te iloa e i ai nisi o tatou le itupa o tamaitai. E i ai nisi o gasegase o na e te maua ai, a, ia, ae pei e matamuli e faasoa mai, ia, e mafai ona e valaau mai, ia, i le tatou telefoni, ia, i le Afioga Ainuu, ia, ona ou faasoa atu lea i ai i le tele o gasegase tau tamaitai. O le a ou le faaleo atuina i luga i nei, ia, afai o na e te iloa e i ai se gasegase tau le tatou itupa, ia, vili mai ia le Afioga Ainuu, ia ona ou faasoa atu lea. Ua tele nisi o gasegase mo le tatou itupa, ia ua faapena ona fesoasoani i ai ia le vai lenei o le Asia. Le gata i lea o maneso tamaiti, ia lea ua matuai tele le aoga o le vai lenei a le Asia e fesoasoani ai lea tau o le eczema. A, ia ua tele le fesoasoani. Le gata foi i lea, ia pei ona ou taua muamua, pe ou te le i taua foi i le tatou polokalame, ia se tasi o alo ma fanau na collapse ia le isi itu o le mama. A, ia ua molimauina mai lava i Niu Sila i lona tina, faafetai o lenei tina sa tagi aueue, ia ma faapea i le fomai pe i ai se mea e mafai ai ona fai se transplant, foi gale e taotoga, a, e mafai ona sui ai le mama o si ana tama. O le tala a le fomai e le mafai, ae tuu ai faapela e umi ai le soifua. Ia, a o le faalavelave, ia ua ola lenei atalii i le antibiotics every day. Ia, ae faafetai, momoli le faafetai a lenei tina i le Asia ma le Atua, ia e tusa o lenei vai, ia ua tele le suiga. A, i si ana tama ua maua le fiafia, ua le toe a, ua le toe inua ia fualaau ia na inu e si ana tama. A, ia o tasi na o molimau ma le tele lava o molimau, aemaise lava ia tatou ia i le gugu, a, ia o a foi o arthritis, ia ua tele le tele o le aoga, ia po o le fesoasoani tele a lenei vai. Mai suka. Ia, mai suka, ia o le toto maualuga, ia o mai lava ia lea e maua ai tatou, e leai lava se isi o tatou. Ona e mafua pei ona saunoa ia Ainuu, ia ona o le tele o meaai tuuaisa, ia ma le siosiomaga lea tatou te a, tou te soifua ma ou ola ai. Ia, ou te iloa e pau ia o nai e toe faamalamalama atili, ia, o i latou uma ia lea na okaina vai lava i aso, faafetai tele. Ioe. Ia, o lea la e, afai ne oka lau vai, o lena ou te tago send atu le presentation. O le presentation na, na e faa-Samoa atu ai le atoatoaga o le aoga o le vai. Ia, afai la e te manaomia, ia, o le taimi lava e te manaomia mai ai le vai, ia, e alu atu faatasi ma le presentation, na e faa-Samoa. Ia, na foi ou te tautala ai e faa-Samoa, ia, na i ai foliga o nai tamaiti na matua leaga faia lava i fuafua. Ia, pei ona ou taua, ia foliga na e leaga i ila mumu, ia, ma le tele o mai mageso ma mea faapena. Ia, a o le loomatua 84 tausaga papalagi, ia, tulou lava, ia, ia ua e silafia, a, ua tautau mai mea i si loomatua. Ia, ae toe vaai i ai i le 87 faatusatusa i le 84, oka se talavou o le loomatua. Aisea? Ona o foliga i totonu e faaalia mai lea i fafo, ona ua toe faafouina totonu, ia o lena la ua toe maua ai foliga talavou. Ae ou te avea lenei itula ou te faafetai ai, e avatu ua uma ona ou faafetai i le la vaiaso i le Atua e ou mea uma lava, le poto ma le malamalama na Ia tuuina i se tasi o tamalii po o le founder. Ia, ae avea lenei itula ou te faafetai ai i le Samoa muamua o le na ia faasoa mai le vai ia te au. Ia, o le tamaitai la lea o Lucy Hakula, atonu e toatele nisi o outou e silafia, ia, ma lona alii, ia, o Steve Niumata. Se i fai lava sau tala i le uso lea, ona o i maua, Ia, e ma te o uma i so o se pisinisi ma te o ai. Ia, o lenei foi la tagata, e ese le naunau, e ese le, e galue foi i totonu o le Ekalesia Katoliko, e fesoasoani foi i totonu o aoga, e ave alu e ave ai le script a tamaiti. Ae o le mea malie la, ua fiu Lucy e tauanau au i le 2 tausaga ou te inu le vai. Fai atu Lucy, leai, afai ua e manuia ai, ia, faia oe. Ae o le mea la na tupu nei lava ia Iulai, tusa e 3 tagata ou te, tusa e i ai polokalame ou te auai atu i ai. Ae ou talanoa la i ai, a o le mea ua tupu, e te i lava ua talanoa mai i le mai o le cancer. Fai mai o ia e cancer. Ou fai atu, ia okay, ou te iloa se teine i inei i Sini o lana galuega lena, lea ou te faalogo la e fai. O le alu e ave le vai i tagata faapena, ou te iloa, ia aumai le telefoni o lea o le a ave i ai. Ia ou toe siaki atu, fai mai, a lea ua oka lau pusa vai. Fai atu, ia okay. Ia toe faapena foi. O le uiga o lau tala, na test au e le Atua, e i ai le mea na test ai au e le Atua. Ia, ou toe talanoa foi i le isi tagata. E ese lava le mea e talanoa i ai, ae uma fai mai, o si ou toalua e cancer. Ou fai atu lea, tama, aisea ea nei te aumai nei tagata ma fai mai e cancer ia te au. Ia ou fai atu, ia aumai le numera, ave ia Lucy. A, ia talanoa ia Lucy, pei o Lucy lea, o Lucy lea e faia le vai na i inei. Ia ou te vili atu fai mai, ia faafetai tele lava, lea ua, lea ua aumai le pusa vai. O le lona tolu loa la o tagata, fai mai lea o le Lucy ia te au, Amelia, a o le taimi la lena, oka ou foliga pei ona, a, ou te mai, e vaai mai Lucy e taulaa. O le tolu loa la o tagata, ae taofi loa au e Lucy. Fai mai Lucy, Amelia, ua e iloa na e te mai, a lea e te alu e fesoasoani i isi tagata, ae e te le fesoasoani lava oe ia te oe. Fai atu, se ioe Lucy, ia o le tupe. Ia o le fai mai Lucy, o le tupe e maua Amelia a o lau mafutaga ma lou toalua. Aua a e alu nei, ia e toe faalogologo lua toeaiina ae a lea ua e alu. Pei o i la lea na ou faapea, oi leai la e sao Lucy, a, ke muse toe alu se faalua toeaiina, a, a lea la o lau alu loa e inu le vai. Ia ma fai mai lea o Lucy, e i ai le tamaoaiga e te maua. Fai atu Lucy, faafetai tele lava. Pau lava le mea o loka fia inu, ka fia mapu pe afai o lau tala lena. Ia, o le uiga la o le faamatalaga, lea la ua ou alu atu, a, ia, e faafetai i le Atua e le gata foi na le fesoasoani ua maua le soifua maloloina, ia, ae maua ai foi sina fesoasoani e faatau ai lava e le vai ia le vai. Ua le toe alu ai se tupe a Amelia, ia, ua auto ship mai lava i le vai. O le uiga la lena o le tala, na test au e le Atua pe mama lou loto. A, o le uiga o le tala, aua ana ou faapea, ia o le a ea le mea o le a tau ai fua, o la e maua ai tupe a Lucy, a o lea o le a, ia o le a lau mea e maua i ai, faitalia lava latou a cancer, cancer, you know. Tusa o le lagona lena ua ou toe nofo ma ou mafaufau, faafetai lava tama, na e test au, ae na ou faia mea uma i le mama o lou loto, pe maua ai le seleni a Lucy pe le maua ai. A o le agaga ia o le fia faasoa ina ia maua e nei tagata lea le soifua maloloina. Ia lea la ua faamanuia le Atua ia te au, e le gata i le soifua maloloina, ia a o nai tamaoaiga, ia e moni lava, ia a o lea ua toe faatau lava e le vai ia le vai. Ia pei o lau faasoa lena i lenei afiafi, ou te faafetai ai i lenei tamaitai o Lucy, ia ma lona alii ia Steve, ia o laua ia o ni diamond muamua lava a le kamupani. A, ia o laua la ia, ia o lea e alu atu ai le tatou team. Ia Lucy, a o e faafofoga mai, ia faafetai i lau, i lou foi maeleiga ma lou foi sailiili, ia o oe le Samoa muamua, ia lea ua e, ua e maua lenei faamanuiaga, ia lea ua e share, ia lea ua soo ai le lalolagi atoa. Ia faafetai tele, ae faafoi le viiga i le Atua, ae aua aua lava na ia te i tatou. Ia ma lou faaaloalo, faafetai tele lava. Malo le saunoa i lau Afioga i le Faletua Amelia. Ua se taliga foi e fia faalogo ia a o e sausaunoa foi i luma o le mamalu o le atunuu. Ia, e faafofoga mai foi o le mamalu o le atunuu. Ia, o lenei polokalame Amelia, e matua faaeteete lava i ni mea tau pisinisi i lenei polokalame, ae pei ua ala lava Amelia ona ou talia lau Afioga i le Faletua i luga o le matou polokalame, leva ona ou tatalo i le Atua pei ona ou taua i le vaiaso ua tuanai. Ua leva ona ou mafatia i lou vae. Te le malamalama po o le a le mea ua tupu i lou vae. E alu atu lava i o i le fomai, i le vaai fomai faapitoa aua ou te le alu i ni matou GP. E ala ona ou alu i le GP o le aumai o le pepa e ave i le fomai faapitoa. Ae afai lava o la e okay le pepa, e poki sao lava i le fomai faapitoa i lou vae lava lea. Ou te le magumagu se tupe, ae ou te fia manao e toe foi le vae lea i le mea sa i ai. Ia, o lea la ua fai pea, fai pea, fai pea, uma ona saili fomai, saili fofo, ia e fai foi lava e au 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 ia vai. Ia e manaia foi lava le isi vai lea foi ua ou toe inu, ua inu faatasi ma le vai lea. Sa ou inu ai lava i le taimi foi na, ae na ou malosi loa, pei lava ua ou tago tiai le vai. A o lau talanoa foi i le isi foi, e le tiai foi lele, ae ou te le toe fai, ou te le lavea foi tuitui vai ina ua malosi. A lea la ua ou toe foi ua toe inu le vai lea faatasi loa ma le vai lea. Lea ua leva ona e tuitui mai ae te le fia talia lava. Na ou nofo lava lea i le isi foi ua mafaufau faapea, ue, e tatalo i le Atua e tele ana auala e oo mai ai le malosi. E le iloa po o le malosi lea e tau tuitui mai ai lea faletua, a o lea lava ou te musu e talia le vai. Ia lea la ua mafua ai lou avanoa i luga o le polokalame le Maota Samoa, Viiga i le Atua. O le a foi la se faafofoga mai a le mamalu o le atunuu ma ana paaga, ia e leai, e mamao lava le Maota nei ma tulaga tau pisinisi. Pei foi ona outou faafofoga muamua, e le tagi atu lava le Maota nei i se mea e faaleleia ai polokalame nei, e faaleleia lava i lima o maua le tatou polokalame nei, ae se i vagana le tatou Malo faaaloalogia, ia lea na i ai le tagi ma le faatalaula atu le vaiaso ua tuanai. Ae ona o le vai ou te fia manao e faailoa atu ia te outou, lea ua tele ai le suiga, ia ne i te i lava ua ave sese foi tatou mafaufau faapea, ia vaai e maua ai le tupe a le Maota Samoa. Aua, lea ua ou i le silafaga a le Atua, leai e le o le mea lena. O lou manao faasoa atu le malosi lea ua auauai mai e le Atua i totonu ia te au, ia faapena foi ma le tapaau faasina, ia aemaise foi le afioga i le faletua ia Amelia, o lea na sau ma lenei vai i tatou Maota. Toleafoa, e i ai se mea e te fia saunoa ai, ae o le a i ai nisi fesili a le tatou mafutaga? O le matua tele lava o fesili o le matou vasega. E le afaina, manaia aua o lea e ta le 7 ona tatou liliu lea i le tatou polokalame o le tatou Digicel Malosi. Pau lava lea o le tatou tinoitupe lea e sau ai, na o le Digicel. O le mea foi la lea e laina le misi le Digicel, ia aua e misi loa, ia maumau foi sina afa se tupe. Ia, o le matou vasega, momoli mai le latou faafetai, faafetai foi i le matou mafutaga i le finale le avanoa, o finale latou te faalogologo mai ai, ia ma avatu ai foi le feau taua. Ioe. O le mea sili lava lena ua saunoa atu Ainuu Amelia, e fai ma sui o le Maota o Samoa o Viiga i le Atua. Ia, o lea e afio atu ia le susuga ia Ainuu, o le molimau ola lena o lou taumafaiga. Tuua foi na ou fai atu foi i le vaiaso lea, e le mafai ona e foi fua i le faamoemoe lenei. Aua ou te manatu, ia e tele lava foi tala sese e ave i nei mea o vai. Ia e le tei foi na ou tio leaga e leaga e tele foi tagata taufaavalea, tele foi tagata ua fai foi a latou pisinisi. Ia e moi lelei e tatau lava ona maua mai le tupe foi lea foi e toe faatau mai le isi vai, ia ae le faapea o le taugata. Aua o le mea lea na tele le fesili a le mamalu o le atunuu. Lea sa ou tilotilo atu i luga o le Facebook, taumafai foi lea mafai ona ou tilotilo uma i le Facebook ma le YouTube e tali fesili o le mamalu o le atunuu. Ia ae faalavelave la, e foi lea fai atu foi la ia e le i lava se faiga telefoni mafai ona, ae tele foi fesili i luga o le tatou Facebook. Ia me e maua pea e oe le tina Amelia le agaga o le onosai. Ioe. Aua tele foi taimi lea ua e talanoa mai ai, e le aoga na tatou o e talai se tala lelei, ae tatou te le talitonu ia Iesu. Ina ia mafai ona tatou faamatala se vai, ia lena ua saunoa atu Ainuu, mea tonu lava lena ta te musu ai, e finale e talanoa i mea faapenei, e tatau lava e aafia muamua ona e talanoa ai. O le ala lea ua e faalogo mai ua tele au fesili, leaga o lea ua ou inu ai. Aua a o le inu i ai le vai, ia e le mafai ona tele ni apsili. Lea la ou te talanoa atu au ia ma le mautinoa. Lea la ua aliali mai i lenei aso, ia manaia. Lea ua suluga lelei le feau, ua taua le mea lenei o le feau a le Atua e molimoli mai ia tatou i nei mafaufau nisi ni pisinisi a Amelia, po o ni pisinisi a le Maota o Viiga, o Maota o Samoa Viiga o le Atua, e leai. O le faamalamalama atu foi o se mea o lo o maua mai ai se se afina se faamalologa a le Atua. E tele vai e i ai, e i ai vai na ou te vaai atu e fai le fiu, fai le seiga, fai le kipolo, ia e lelei uma lava na vai, e le faapea e leaga. Ae pei o le vai lea, o le eseesega o le tele o vai, o le vai e toe faatutupu ai musele o lou tino. O lona uiga la, e manao foi lale e toe faatutupu ia musele o lou tino. Pe a e le malamalama i le upu musele, pei o na le lato ia latou lou tino. Foi lale, i le talitonuga lava pei o le mea lea na ou talitonu, ua leva ona talitonu i le mea lea Amelia, e te matua loa, ua amata loa ona mimiki ia musele o lou tino. Ua tau le sule le koko. Ia, lona uiga e oo loa lou soifua i se mea o le 40 ou tausaga, ia na iloa lea mea na e aso o tatou laiti, e tagi mai lava le matua, Sau, kuikui ou vae. Kuikui. A ola atu loa kuikui vae o lou tina. Kuikui, kuikui, a, ae pēlā foi la e kuikui si tama i kemi Amelia. E kuikui ai ia, kuikui ua leva faapea pe fai mai ia, si o tama ua lava lea. Vaa atu le isi kemi uma kuikui ua kalake, a, kalake, kalake. Ae ua lea la ua ka matua nei, ua toe iloa lelei le mafuaaga. Ona a e kuikui ia, pei e toe mapuga mai ai musele o lou tino e tau olaola laitiiti mai ai, a. Ia o le mea la lea lea e faafofoga mai tatou, e le gata la le kuikui o vae i le kemi nei, ae toe faatutupu ai, a, e le gata la i le kuia ola, a, ese la le ola, ae ese le faatutupu, a, aua a uma ane kuikui i i, ia ona gata ai lea i lalo o vae, ae pepe mai lava e tau i lou mafaufau. A o le vai lea, e alu ai i luga o lou mafaufau. Ia, tatou ia e faafefea la tatou ulu popo, e leai se mea o i ai, aua e ese le ulu kula, ese le ulu popo. Faafefea lou tali Amelia, e okay? Ia, aua foi la e ulu popo ua nofo ai ia ma faaulu popo, a, e ese ai la ma le kula. Ia, lelei. Ae faafefea le tagata lea ulu fee, aua o le ulu fee pei e le atoatoa. O le mea la lena e tau o le ulu rasta. Ia, na lea ua saunoa ai Lou. Ia, lelei. Le ulu rasta lava le mea na. Ioe, ia, pe feinga le votu ulu o lou ulu, ia, leaga lea e faaigoa ai se ulu popo, a, aua o le mea lea ou te tele ai i le itupa o matou, ia, e iloa atu loa ua tula le ulu, te i ua poo faasoloatoa, a. Te i lea ua poo faasoloatoa, ia, ae la ua i ai, la i ai le kulimi fesoasoani, e inu le vai, mai le kulimi gigi, gigi. Ia ma e faatuatua i le Atua e te manao e toe tutupu lou laulu. Ia, e mo vavega. Ia, mea lea na fainale pei o le tulaga lena Melia ua ta talanoa atu i ai, e le uma le fia talatalanoa i le tatou vai. Ia, ona o lea ua lata le taimi i le isi tatou polokalame, ia uma loa le Digicel, ina tatou oo foi lea i le matou polokalame masani o le Tala le Tofa. Leva ona faatali le matou vaega i le polokalame lea o le Tala le Tofa. Ia, a o le faalavelave, ia, e ma te ava tele ma ainuu, e avatu le taimi sa masani ona fai le ma warm up muamua, ia la e malamalama foi le mamalu o le atunuu. E eseese lava faiga a le Atua ma lea aso. O ananafi, sa tele le matou talanoa i le polokiki ananafi, ia sa faapena foi ona tele finagalo na faaalia ananafi. Ia lea ua oo mai foi i lenei aso, ia o tatou talanoa i le vai, ia le vai o le ola, te iloa e i tama ma tina, matutua, ia, a iloa lava e te malosi, ok. O le saunoaga a Amelia, aua ne i galo fualaau na avatu e le fomai. E inu o fualaau, inu o vai masani, ia inu foi ma lou ma lou asia. Ioe, ae alu loa la e vaai fomai, ua tele le suiga, fai mai ua e ok mom, dad ua e ok. Ia na iloa loa lea ia, ia faaauau loa lou asia, ia a lea ua, ae aua ne i ae aua ne i tiaia lou fualaau. Faaauau pea e manaomia lou alu e te siaki, 3 masina, e alu loa lea e siaki, e foi mai loa aumai se tala fiafia. O le tatou vai, e le taugata le tatou vai, e taugofie. O le a la le taugata le tatou vai? Ona faifai pisinisi o isi tagata. Ae mea la e i ai, ae le kea foi, ia pei foi la le tatou Maota Samoa Viiga o le Atua, ia e aumai nei faguvai, e avatu le vai le e avatu le tau le faatau ai, e mafai ona toe aumai ni vai. Taimi nei e leai se vai, se uma ona oka mai le vai, a, oka mai loa, faatau la i isi tagata ia na tusi mai, Amelia, fai mai e manao se fanu se tasi, faafefea lena mea? E le manao se pusa atoa. Ia. A faapea o lea alaala i inei i Ausetalia, ia e mafai la, i inei la i le itu lea tou te i ai, a, e mafai la i tulaga lena. Ia, o lona uiga, e 70 le tau o le vai pe a faapea e te manao ai i le tasi le fagu. Ia, a o lona uiga, e faigata tele ia matou ona oka mai toe lafo atu. A, ae lea ua outou faafofoga, e le toe faataitaia le tatou vai. E tusa o lea e i ai foi le 30 back money guarantee. A faapea na te inu ma lou masalosalo, faatau lau pusa, a e le fiafia i ai, toe avatu lava e le Asia lau tupe. Ae o le tala ia, e leaga e faigata ona feaveai ia vai taitasi, e fai o le tau, a, ia, pei la ona ou fai atu, e 70, ae a fai lava la oe faatau, e na o le 50, seivagana lau, lau package muamua. Ae a manao lava ia e oka le, le fa fagu, ia e oka atu lava i lalo i i, e $50 le fagu e tasi. O le, o le tau foi lena lea e aumai ai e matou, pe a faapea e te manao na o fagu lava, ae te le manao i le kulimi. A, lona uiga la, e le o atoatoa ia te oe. E tau ona o le vai e galue mai totonu, ia a o le kulimi e galue atu i fafo, e le gata i foliga, ia a o tino e tiga, a, aua e leai ma se eseesega, o le vai lea i totonu i i, lea ua form i tu i le gel, ma e se tamai clay lava na e ala ai ona fai, e form mai le clay, oi i le gel, but it's the same. A, o le mea la lena lea e fai mai ai, e inu le vai lea more inside, kiligi, a o le vai lea e galue atu ia i fafo, ia ona paleni lea, ae leai se mea o i ai. A faapea o la e te manao i le vai a o e latalata mai i le maota, ia e mafai ona e sau e i si vaega lea e faatau atu ai lau vai, ae a faapea e mamao, ou te fautuaina lava outou, e le toe faataitaia. A, o le vai ia ua, ua ou talitonu pei ona outou faafofoga mai le anoano o molimau. A, e i ai foi le website a le Asia Healthy Self, ia e mafai foi ona e alu i totonu, ia ona e taga'i lea i le anoano o tagata around the world, not just here. A, i gasegase uma na e te maua ai, ia lea ua manuia ai latou. Pei o lau toe faalatalata atu lena faamolemole, a faapea o fea o e i ai, lea e i ai le, le, le a foi, le back money guarantee a le Asia, toe avatu lava lau tupe pe a uma le masina, ae le faamalieina lou finagalo. Malie la. E faigofie lena mo tatou. Malo saunoa Toleafoa. Ia, o lea ou te iloa, ia, toatele lava o le matou autusitusi o lo o aumai lava ma le faamalologa, a, ia, o lo o aumai foi ma le talalelei, e pei ona saunoa foi Asofale Falavaau, ia, faafetai lava le faasoa mo le vai, o le suesue matagi lava po o fea e auala mai ai le agalelei o le Atua ma Lana faamagaloga mo i tatou, mo Lona faamalologa mo i tatou, Ioe. Ia, ona oo mai loa, ona oo mai loa lea i le tulitino, pe le sa uma o lamoe, se leaga lou vae, ae na ou maua le fofo, o le fofo o le, le ta, le tasei tinivae, ona toe sao ai lea lou vae. Ia, Tasei tinivae. Tasei tinivae. Ia, o lona uiga la e ese la tinivae. O ia nga komeni la. O le komeni a pele sa uma o la moe. Ioe. Kua, kua malolosi mea ua oo i ai pele sa uma so. Ioe, leaga o fesili ma fasaiga pei ona, ia, fai mai lea o Savelio, ia, inu le Asia i le vaiaso, ae inu le red wine i le weekend. Ioe, e ala mea lia. Ioe. E i ai le isi fesili na sau lea te tau saili, fai mai po o le a le eseesega o le vai lea o le pei o le Asia le redox ea po o lea, ia ma le Asia 10, o le a le le ese vai faapena. Lea ua tatou suesue atu le. Ie, pau le, le, le vai lea o le Asia redox signaling molecules lea tou te tagai mai ai. A, ia, pau la lena, o se isi la Asia atu i tua, ia, ou te le mailoa. O lo o fautuaina foi matou e le kamupani, o lo o i ai nisi o lo o latou faatauina i luga o le eBay ma luga o le Facebook, ia, please, ia, make a very good decision. Because o mea uma lava na, ia lea ua outou iloa, e fake uma isi mea ia ua fai e tagata. Ia, a o le source lava o le Asia ia, from the Asia company, a i ai se faaletonu, ia e mafai ona e toe faasootai le company, ia ona tali mai lea ia te oe. Ia, a o lau lava filifiliga e le forcia e matou, ia o le mea lava e te filifili oe i ai, ia e pei ona te malie i nisi o faaupuga, ia a tatou mananao lava i mea deep, ia e deep foi lona result. Ia, pei o lau toe faasoa atu lena. Ia, lelei, ia afina le Vaeluaga Seupule, ia tasi ai foi atu lau fofoga Ainuu, e le o se pisinisi lau saunoaga e auala eseese faamanuiaga, malo lava i le tatou, faamalo atu i lo tatou Atua. Ia, Vitolia Sagato, ia faapefea pe a ou inu atu i le vai i le Aso Gafua, i le Aso Tofi, ae oo i le Aso Faraile inu lau vai, foina le lele o le le nivaniva. Vai o le nivaniva. O le vai o le nivaniva. Ia, e a se, e ia se, e i ai se afaina faamolemole. Ia, faafetai mo le faafesili. E leai se afaina, e pau le mea, aua le fai sooa, ao. Ia, aua fai sooa le nivaniva. Aua fai sooa le nivaniva. Ia, pe tasi lava i le vaiaso, ia, e fai lava lau faitalia. E pei ona matou fai atu, na o le tuualalo lava, a o lau lava faitalia, ia, ae a faapea foi o na masani Aso Gafua e tau i le Aso Sa, ia tuu i se isi, tuu i nisi aso ae tasi le aso o le vaiaso, ae taumafa lau vai lea, ia e te talitonu i ai, e te toe tago atu i le nivaniva, ia a ua faalo mai ua e le manao ai. Ia pei o le, o le tasi lena fesoasoani. Ia, Vitolio, fai mai, ia Vitolio Sagato, faamolemole se i toe tau mai lava le numera o le telefoni ia i matou nei i Niu Sila. Ae Ia, o le telefoni, ia, vili mai ia taita nei, o Iliganoa, i le numera o le 0416 547 015, 0416 547 015. E sili lava ona e fesootai mai ia te au aua o au ou te le pisi. Ia, please. Ae a e fesootai i le Afioga i le Tapaau Faasisina, lona uiga e fekaui oe ma le, ma le vai i le tausaga fou. Ia, ae faafetai le mafuta mai i le mamalu o le atunuu. Ia, Tina Taiana, please, e faapefea matou lea e tai 30 tausaga e inu i le vai, faamolemole Amelia? Ia faafetai. Pei o le, o le vaiaso lea na tea nei, ia e sao ne i nisi e le i maua. O lenei vai, e mai lava le pepe toa fanau mai nei. A, e tau ai le tagata ua 200 tausaga. Pe e te maloloina, pe e te mai, pe e te matua, pe e te laitiiti, e te inu lava i le vai lea. O lona uiga, e saogalemu mo tagata uma. Malie la. Lelei, ia lea fai mai la ka Tina, faamolemole ua e matua tele, ia fai mai Savelio Tina, o outou na ua ova tai 50 outou toaaga e inu le vai. E mea la lea, ia faamalulu atu foi i le matou vasega, e faapena lava latou e le agaga maualuga lava, ua manaia lava le tatou faatautalaga lea. Na penei e i ai le mea na ou manao ou te fesili atu ai. Amelia, lea na e taua e inu le vai. Uma loa ona inu lau vai, ia lua ea lita po o le a tulaga na. E mafai lava ona e faamalamalama mai le mea lena, ne i te i gale inu o le vai taeao, ia galo lava le inu inu ti ma inu meso malie, toe sau toe inu le vai i le afiafi. A, ia manino lava le mea lea faamolemole lava. A o le a foi lona aoga? Faafetai mo le faafesili. Taua tele le fesili lea faamolemole. Mataulia foi le vai lea, ia follow ai lona i le faatonuga na aua a e member mai loa, ia e send uma atu e au le igoa o le vai, ia o le doctor na e faasino atu ia te oe le faiga o le kulimi, o mea uma faapena e send uma atu ia te oe ina ia e malamalama. A faapea la e inu le vai, tusa e 60 mil le ipu e avatu ai lava. A, try la i le 60 lena. Ae tatau, ua e vaai mai le fagu lea, O le fagu lea o lea ua ou tago aveese le kala. A, e aoga ia. Ia, e tusa la o lau fagu lea ou te fealuai ma au. A lua la fagu ia i le aso, ia ua ou okay. Ae tatau ona tolu, e le tatau ona lua. A, e taua lava, o le aoga o le vai, mataulia lea ua alu atu nei le asia, lea ua scan, tusa le scan lou tino. A faapea la o lou vae lea le tuli lea e i ai le mai, e saofai ai la i ina le asia. Lona uiga, e te faalogoina le eli mai, a, e tiga. A leai la se vai e aumaina, e te matua tiga lava. Ona o la e alaga mai le asia, help, help. O le uiga o le help, o lea e manaomia le vai e, ta, e aumaina i fafo le a, le musele lea ua matuai leaga a. Ae e le mafai la e le asia ona tago e una'i mai i fafo, ae leai se a, laiauli. E le mafai ona suia se kofe, e le mafai ona suia se vai inu, ia le vai lea e tatau ona inuina. E tatau lava ona lua atu po o luga atu foi ia litres e mafai ona e inuina. O le isi taua, ia inu na ona e maleifua mai lava i le taeao, inu loa, a, ae le i fufulua ou oloa. A inu foi la, e le vave lava ona e foloina tulou. E tusa e te tago e faataamilomilo i totonu o lou fofoga, a po o le upu faa-Samoa foi lea e pupu tulou, ia totonu ia oo uma i vaipanoa uma o oloa. O le taua ma taulia o vai o musele, e i ai foi musele o oloa. A faapea la o oe e tiga lou oloa, e te, e te faalogoina ua i ai le suiga. O le uiga la lena, e faapena ona toa folo loa lea tulou, a, i le taeao la lea. A uma loa la, 5 minute, ia toa e taumafa loa lea o lau kofe, ia ma inu lau vai. Ia, ona inu ai loa lea o vai ia e tau lava i le aso atoa. Ia, e inu la, a la e empty le a? La e empty lou, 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 lou laualo. A oo la i le po, o le tasi la lena taimi e inu ai. Tatou la lea e tasi i le taeao, tasi i le po. Ia, le taimi ua leva ona uma le dinner, ia, tatou talanoa, ia lea foi la o le a faataoto moega, ia o le taimi la lena faatoa inu ai loa le isi. Ia e le faapea la o le a e inuinu vai ai lava i le taimi lena, leai. Na ona uma ona inu, ia, fai loa le malologa. Ia pei o lau... Vave lava lau fesili lea. Ia. Faafefea la tagata ia e maua i lafa? A, o lea na e taua nei mo mea ia o kulimi. Ia. Ia o le asea, ia lea ua uma ona faaliu kulimi. A, ia lea te talanoa e ola ai musele o le tino. Lea la ua ou talanoa atu i lafa ma kage. Yes. Ia, aua ou te le ma e tau atu, aua na cancer le lau maka lea. Cancer, skin cancer. Na ou alu e vaai le fomai, pe e se a mea ua kei au faapea le mea lea. Ia, fai mai le fomai, e leai se mea o tupu la e okay lava oe. Ae mai pea se i ave le sample e ave se i sue. Na avatu loa lea ave sue, ae fai mai o au lea ua cancer le mea le skin cancer. Oh, skin cancer. Ia, a nei lava mea, sika mai maka whinga le kemi na ou alu ai i o i le, le fafā o Saualii i o i foi, sorry, not fafā o Saualii, le pupu, le itaga. Na pu'e lea le vila o le Ekalesia la, o na la na mū ai au foliga i le sami. E taimi lea lea e togi ai le popo i lalo, alu i luga le mea figa le. Na uma le le fai atu la ia lea, lau alu lea, ua falogo au faaletonu le vevela, a, le vevela le la i Samoa. O na na notice ai le mea lea na i lau maka ua mū au foliga, na ou sau loa lea i inei. Na alu lea ua toe foi au foliga mai se i ai, ae mau ai atamai mea lanu pei egaega. Lea la na avatu lau fesili, Ia, o lea la ua leai se mea, ae na avatu la fai lau taotoga tipi atoa le mea lea. Ou faalogo atu i le i luga o le Facebook, fai mai, ua cancel atu Toleafoa. Ioe. Ua, ua, e, e aga tago lau afafine e tuu lau ata i totonu o le fomai. Ia tuu atu loa i tama sese, fai mai, ua Toleafoa loa fagatali ona aso. I le mea la lea, lau fesili lea, faafefea la ia tagata ia i mo mea o Tulou aa, leaga le toatele o matou i le itupa o tamaloa, e i ai mo mea o, a, mea faapena, e i ai mo mea o rash, tulaga faapena. Ia pei e whina le, pei e le fia o e vaai le fomai. O le fesili lava la e sili ona taua ia te au, i sou faamamaga, e make ke ua ngā mea i le kulimi lea faamolemole Amelia? I pei ona ou fai atu, e le mafai ona ou talanoa i kiua, a, but e fesoasoani, a, i le lafa, o mo mea o kage, pei ona ou fai atu i le presentation a e taga'i mai i ai, ia na i ai ia, ia tane mumu na i ai, a, mumu i foliga o nai alo ma fanau, ia lea ua manuia i le a, Mo ila. Mo mea o ila. A, e oo foi la i tane lea e te fai mai ai, ia, lea e te saunoa ai, e oo foi la i mo mea o lafa, ia, kama lea, a, ia toaga foi e fai le kulimi, o le, o le vai lea alu i totonu, ia, a o le kulimi lea na te faia, ia, atu i Faafetai lava. Ia, lea la ua uma lana fesili taua tele. Ia ua fai la e tatou ia mo skin cancer, a, ia taumafai ia e whina le faatatau whina le fesoasoani e whina le. O au la, ua leai se mea ua uma ona fai lau taotoga, a, i le mea lea, e le toe iloa e se isi. A o le mea la ou te aka ai, o le alu o le kala whina, ua cancel atu le fua. 3 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Tatou faatalatalanoaga na o le tatou vai i lenei itula. Tai le Atua pe afai e aoga le vai ia te outou, le mamalu o le atunuu. Pei foi ona outou silafia, e le galo lava outou o lo o feagai pea ma gasegase o le tino i pesepesega o le polokalame nei. Lea foi ua tatou maua lea vai taua, viia le Atua pe afai e aoga ia te oe ma au ia lea vai, ia pau le mea, faatau sau vai, ia faataitai. Ia lea foi e faataunoa mai Amelia, afai e te le malie le faaiuga o le vai, e mafai ona toe maua mai lau seleni. A o le agaga atoa o le polokalame, E le o le seleni, a ia tatou taufai maua le malosi mai le Atua, faalevaleva ai pea outou soifua ma o matou ola, tatou galulue, faia le finagalo o le Atua a o tatou i lenei fogaeleele. Pese la lea mo i latou uma lava o e mafuta mai le vai, liliu mai, tatou polokalame ma le Digicel. Musu, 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 musu atu. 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 Musu atu i lou taliga. O le a fanau mai o le pepe na te faaola ita. Ua e iloa o lona igoa. O Iesu ua lauiloa i le lalolagi atoa. Musu, musu atu i lou taliga. O le a fanau mai o le pepe na te faaola ita. Ua e iloa o lona igoa. O Iesu ua lauiloa i le lalolagi atoa. Fiafia ia maʻalalalaga, ua fanau mai o le tama, ua soifua mai i se auala faatauvaa. O ia o le tupu e faavavau lava, o le faipule o le Atua malosi. Hosana, Hosana, Haleluia, fiafia ma olioli. 10 minute ua tea, 11 minute ua tea nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua, pesepesega o le Kerisimasi pei ona lagiina e le aufaipese po o le autalavou foi a le EFKS, a le Metotisi mai Tanugamanono pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Talu ai lea ua mafuta mai le tatou kamupani malosi o le Digicel, fetalaiga i le Fofoga Mua o le Vaimauga, Tofa Mulitalo, fetalaiga ia Tuonaimatia, lau Tofa Fotu o Samoa, fetalaiga i le Avalua, ia ae o le aao taugatau o le Digicel, ua le faalauiloaina o lona auaunaga eseese, ia e ono faamanuiaina ai le mamalu o le atunuu, o e o lo o alaala ma papaaao i Samoa, ia aemaise foi i latou o e o lo o alaala atu i atunuu e mamao, e ala foi lea i le faaaogaina o le tatou telefoni, valaau atu, valaau mai, tului o paleni o nai aiga i le $20 agai i luga, ia, a o le tele o auaunaga eseese pei o luga o upega tafailagi i le taugofie ma le tatou ato tupe ma so o se mea e faatalofa atu ai i lenei itula o le afiafi. Lau fetalaiga Mulitalo, malo soifua manuia, malo le folau, malo le onosai, ia malo foi le tautua atunuu Mulitalo. Faafofogaaga Samoa, ia, ma le tatou polokalame, ia, ua topa foi i tagi lelei. Ia, e faatalofa atu i lau tala. Tai. Aemaise foi le talau faasina i le le afioga ia Toleafoa. Tai Faapea foi le tatou talau ia i le afi. Ia na matou faatalofa atu i le auauna a le Atua o lo o faafalelemalu i so o se tausaga. Atonu foi o lenei aso ua maea ona faaoi ia le ma le faafetai i le talosia ai le tatou folauga lea foi ua tatou tusa mai i lenei Aso Sa, o le Aso Sa muamua o le masina o taumafa po o le masina mupule i tausaga. Ia, e momoli atu ai le agaga faafetai ia e tusa ai foi ma lenei aso ma faatalofa atu. Faatalofa atu foi i le paia o si o tatou atunuu, ia paia lava i tama ma tina matutua, ia i tupu ma tamalii, ia paia lava lea i aiga ma o latou tama foi ma o latou aiga togafulu ai tu ma latou ma aiga i le tai ma faapea foi tatou motu i le motu ia aua Sua ma Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma Alataua ma le Launiu Saelua tele tatou sa ma faiga o le faafua ia le tai tai ia i le matou tulaga ia na tatou fai ai lou leo i lega ma le tatou kamupani. Ia malo le soifua manuia i lenei taimi afiafi ma le agaga faaaloalo. Ia malo foi le soifua ma le lagi e mama. A Mulitalo e motumotu mai lava lou laina i Samoa, pe tau faaletonu mai le le a foi nei lou laina i Samoa. Se i toe saunoa mai Mulitalo. Ia faafetai o lea ua Lea ua manaia. Maua lenei avanoa matagofie e tatou fai ai. Ia o le agaga fiafia ma le agaga faafetai o lea ua faaoo le uto i pei o le faiva o tapalega, ia lea ua tatou sulufai i le fiafia nei taimi o le afiafi. Faatalofa atu faimasino i le tatou Pulega ma le Kamupani o le Digicel ma le agaga faaaloalo Toleafoa. Malo lava. Ia lea ua tau kilia mai le e pe ua sui loa lou numera pe ua tau faaletonu mai le tatou Pei o lea ou te vaai atu i le numera lea pe se numera 752. Ia ou te iloa, ia ou te iloa pe ese le area lea ou te faalogologo atu ai. Ia o lea matou te iloa lelei lou pisi i lenei vaiaso. Matou te iloa lelei pisi e le o po foi lava le faafofoga a le atunuu i tulaga foi ia pei o le faasilesiliga o le la vaiaso, ia o lo o fitoitonu lava ma le afioaga, aemaise foi le aiga e te tausia Mulitalo, e i ai le agaga maualuga i la matou le oo i lea tulaga. Tuu atu lava e finale lagona lava le tala faanoanoa o le la vaiaso, alu le la vaiaso e ta te mafaufau ta te le talitonu. Ia, e le se mea o i ai. Na tatou tuu i luma o le Atua, aua o le iuga lava lea o tatou, faafetai ua amia le auauna ae le amia le toatele. Ia, o faamaisega la e pei ona avatu foi i le tatou polokalame ua tea. Ia, ae lenei taimi Mulitalo, ia, ae ta te le i atu foi i le ta polokalame masani ma te iloa e te pisi, ia, o a ni mea ua tutupu i le tatou fale Vaimauga i lenei vaiaso, ta te le i talatalanoa i le tatou Digicel, faamolemole. Faafetai Toleafoa, ia o vaiaso lava o laugatogi. I. Thanksgiving, ia, o le faaiuga o le tausaga, a lea faatoa maua mai uiga o vasega ma ia, o le vaiaso lea na tea atu nei le aoga a le Vaimauga, ia, sa matou auai i le Aso Tofi. I. Ia, lea ua tai mai le tausaga muamua, ia, tai, lea aoga Vaimauga, ia, i le tapu, o vaega lea e faauluulu i le vaega faaiuaso. Ia, ia, mai Ekalesia me faatoia, le alo le ati ua ia, sa sili aoao le tatou laugatogi lea a le Vaimauga. Laugatogi lea a le Vaimauga. Ia, o se tala e o mamalu matua. E toa ana a fai se Toleafoa. O te tau ki na fai fai ula. O le mea lea e i ai nisi aiga se i tulou faafofogaaga a le atunuu. E iloa i ako pau afoaga ula lole, e iloa e toafa ea pe toalima aiga i le aso Tofi. Ia, au mai lava le pogi a lea, ia savavali mai le. I. Mulitalo? Se onosai mai lava, mafai ona e saunoa mai o lea e faaletonu lava le laina. Manaia, o le tusa o le o le tamaitai lena sa faauluulu i ai le taxi i le aoga, le aoga Vaimauga College, a le College o Vaimauga. Ia o le tamaitai o Precious Fiafia, ia o ia lea o le alo o le ati. Ia o ia foi lea na manumalo i le tatou le tatou aoga, ia aemaise foi o le sili aoao o le taxi lea a le aoga. Ia pei o le laugatogi lea a le Komiti o Faitoga i le vaiaso lea na tea atu nei. Ma le agaga faaaloalo. O a nisi mea finale a Mulitalo o lo o faapena ona tupu i le tatou i le taulaga i Apia i lenei taimi? Faafetai. Faatoa uma nei lava le matou taamilosaga mai Apia. I. Ia, ai ma le fiafia o le faia sina tuiga ananafi. I. Ananafi i le afiafi. Ia oo nei i le taeao, a oo nei i le afiafi, o le o le toatele o isi sa o atu e matamata i moli. A, o moli sa i ai i ina i NPF, ma isi i luga o le Digicel. Ia, o le fiafia lea i le fanau. Ia faatoa vaai foi lea i le afiafi ua tumutumu tagata e paka i tai ia taavale. I. E savalivali solo e matamata i le moli. Ia, pei la o tasi lea tala fiafia. Te iloa le Aso Sa lea ua lumanai nei, ia latou tele lava nisi e vaai foi mai ua. Ia pei lea na vave mai lava i le afiafi faatau falaoa vevela. Ia, feoai loa ma savalivali solo i le taulaga. Ia, ua le toe o i fafo nisi, ia a oo mai lava i tai i le taulaga i Pasi ma le agaga faaaloalo. I, malo lava. Faafefea tulaga lea Mulitalo i le fina faalogologo ua kau sioki ia kau oloa i gā i Samoa faamolemole Mulitalo i gā i le tatou faaloloa i gā i figa lea ia Greg ma faaloloa faapena. O le a tulaga la i ai aua o le mea lea e sau faalogologo atu lava kau sioki le alaisa ma tulaga faapena e mafai ona e saunoa ai Mulitalo. Faafetai ua o lea ua toe sologa lelei le mea lea ua i ai aua e toe faa i le mamao atu. I. A o le tulaga lena sa i ai le pagatia, le alaisa, ia, ma sa i ai foi le tulaga lena ua sau, I. ia, ona o le o le alaisa, o le alaisa. Ia, pei o e taua foi ua toe tau faaaoga ai le ano ma le vaega. Ia, a oo loa ua au ia, ua faia sina taugata. Ia, pau le vaega lea i nei i le taimi lea o le Kirisimasi, tatou te iloa po malae aua na ua iloa i luga o upega tafailagi, e soona tietie se isi i le taimi lenei ua taugata le penisini. Taugata le Ia, o le taimi lenei e pei la o le mea taua, a e alu i Apia, paka le taavale, ia ae savalivali, aoga savalivali, ia ae tau sefe le penisini. A, ia, toe manaomia foi le ituaiga avetaavale foi lea e faasolo atoa le ea malulu. Ia, aua o lona uiga e atoa ai le isi taga alaisa i le ea na i totonu pe a umi ona e tu. Ia, o le mea taua le tatou faia le tala foi lele, o le ola sefe, a, o le ola sefe ma ola matapoto, e fuafua tatau le faasoa. Ia, ona ua pei o le tulaga na, o nai vaega na o lo o i ai le faaiuga o lenei tausaga. I. Ia, lelei, ou te iloa, a finagalo o a nisi mea, faamolemole talo ae ta te le i o i le ta polokalame, faapena ona faalauiloa mai i le mamalu o le atunuu. Faafetai, ia, pei o le, o, ia, o mea lava nei e le o mafai lava ona fai o le tele o faalavelave. I. O le tele o faalavelave o lo o tatou atunuu, ia, o lea ua mai, ia, o pei foi e saunoa, ia, i le Malo, ia tatou, ia, o le Malo o le va ia Toailoa lea sa matou auai, ia, o Raile. Manaia tou tele foi tapenaga a si aiga i Laulii. Ia, ale. Oh. Ia. Tulai mai Mulitalo. Ia. Ia, malo lava. Malo lava, ou te iloa le, te, te iloa ese le le nofoaga lea te le o vili mai le nofoaga masani. E i ai lava le taimi e alu alu faapea, ia taumotu, taumotu tau le lagona atu, ia le afaina. Ou te iloa lea ua faafofoga atu foi ia matou i nei, matou te alofa tele lava foi lea o mea o lo o tutupu i Samoa, aemaise mea o lo o feagai ma lau fetalaiga. Ia, ua le auai mai foi ia atalanoa i lenei aso ona o le le malosi o le tino, ou te iloa foi o le tulaga lena o lea e i ai ia lau fetalaiga Mulitalo i le tele o lau pisi. Ia, ou te iloa o le a le tele ni matou fesili e tusa ai foi i tulaga masani i le tatou fale Vaimauga. Pe a tusa ma sou finagalo, ta olo i le tatou Digicel e te logo atu lava lou pisi i lenei taimi, a o lou manatu mai i le tatou polokalame. Faafetai, faafetai Toleafoa, manatu la tatou faapena ona fai. Ia. Ia, ona o le, o le malosi o le, ia, o le sau o lo o feagai ai matou i Samoa. I. Ia, ou te iloa, tulaga lea sa le, le faaletonu, a o le, o le tatou results lea ua i ai, o le mo le silafia e le tatou atunuu. I. Ia, o le tulaga foi lea o le tatou tei lea e toapaa mai le $20 i ina, ia, ona manumalo ai lea i le Ausetalia. Ia, pei o le 200 lea sa i ai le tatou, ia, le tatou tei o lo o i ai. Ia, e, ua vaai atu i tatou results lea i le taimi lenei, ia, matou asuasu mai malu i puega le paia o tatou au faafofogaaga. Ia, ua le, e le o se tā ma se lavea, ua le ogatasi foi le ma le ulele. Ia, e leai se manumalo, o le, o lea ua matau atu o Papua New Guinea, ia, o Tonga, o Vanuatu, ia, pei o nuu ia o lea ua agai i ai le manumalo mai Ausetalia. Ae talo soifua le vaiaso fou, ia taumafai pea e top up mai le $20 pe sili atu, ia ona maua ai lea o le manumalo ma le agaga faaaloalo. I, ia, malo lava, ia, faamalulu atu foi i le tatou mafutaga, aemaise tatou nei i Sini Australia, ia, o lea ua fetalai Mulitalo, e le se tā lava ma se lavea, ia, sa tatou malo lava i aso, ia lenei vaiaso, ia o tatou le manumalo, e manaia lava le matou manumalo, ae Kerisimasi loa a Mulitalo. Ia, ia lava. Ia te lea, tatou see atu loa i tatou credit masani, faamolemole Mulitalo. Faafetai. O le faagasologa o lo o i ai le taimi lenei, pei o le toatele o tagata o le top up lea e faaaogaina ai le tatou telefoni i Samoa nei. Ia, e 88 Ia, ia, o le laau, manaia lava le faaaoga o le tatou Digicel app. Ia, o le app lea a tatou, ia, e mafai ai ona faaaoga ai le tele o tatou plans lena i luga, ia, e talafeuga lelei ma le finagalo e faaaoga i ai e o tatou tagata. E tatou top up lea i ai, ia, a maua $10 pe sili atu, o le sei lea mo le taavale, a tatou Ford Ranger, o le taavale e le taugofie. Ia, a o i ina foi, o lea e fai ai matou sei lea e faagasolo i le taimi lenei, e le gata i le tele o TV, a, ia, o isi foi ia, a, fale foi ia, ia, ma maua ai foi ia le PlayStation a le fanau. O lo o faasolo la i vaiaso, vaiaso uma, a, vaiaso uma fai le sei lea. Ia, o le taua la o le vaega lea, ia e mafai ai ona a maea ia, ia le sei lea, ia ona i ai lea o le avanoa mulimuli e, a foi, e fai ai le tatou sei lena o le taavale. A, tatou sei lena o le taavale. O le taua la o le vaega lena, ia, e te i lava na o le $10 pe $20 na faaalu, ia ae uma ifo Ianuari, aua o Ianuari e sei ai, ia ae manumalo se taavale. Ia o le tala fiafia lena mo tatou Toleafoa. I, malo lava. E tatou te maua le avanoa muamua, toe maua ma le avanoa tele lava lea mulimuli. Ia e le mafai ona maua pe a le faia tulaga lea pei ona fetalai Mulitalo. Lea ua taasee atu le Sky TV, faamolemole Mulitalo. Faafetai, Sky TV. Ia, o lo o toatele lava le atunuu o lo o faaaogaina le tatou Sky TV. Ia, e gata i taimi lenei o lea la ua mapu mai le fanau. A, lea ua mapu mai fanau i le ia lea la ua tele ina faaaoga ai loa le Sky TV. Ia, e faanofo ai fanau i le fale. Ia, aemaise foi taaloga lea e sau i luga o le o le TV. Ia, e le o toe mamao foi pusuaga ia e foufou mai. Ia, o le taua lea mo le Ia, lea foi faagasolo atu. Ia, o se meaalofa taua lea mo tatou ia i fafo. Ia, mo tatou aiga ia i Samoa nei ma le agaga faaaloalo. Malo lava, faamalo lava. Ia lea ua faafofoga atu le mamalu o le atunuu ua lata mai faigamalo faale-Kerisimasi, ia Sky TV mo nai o matua pe a faapea e leai se mea. Ia a leai foi faapea o lea ua i ai, ia manatua ia fai se credit o le Sky TV. Ia tatou foi atu loa i le tatou GPS faamolemole Mulitalo. Faafetai GPS, ia lea ua faasolo pea i le taimi nei. O le tasi vaega foi lea ua matauina, ia ese foi togotoga o tagata o le tatou atunuu. Ia a oo ina uma faapea ia GPS, ia ua i ai foi isi e taumafai e tatala. A, ia ma e ina ia aua ne i iloa mai e le pule, pe iloa mai e le tagata e ona le taavale. Ia, a ua galo le tagata, o le taimi e tatalaina ai le, ia, se uaea, pe vaega, a taumafai e fesoatai. Maua uma i luga o le system. A. Maua uma. Ia, pe faateia ai foi tatou tagata. Ia, e i ai taavale na sau faatoa amata i nisi galuega. Ia, ae sau taumafai e tofotofo le mea lena. Ia, o le mea ua maua Toleafoa. Ia, o lona vaiaso muamua, ia, o lona vaiaso mulimuli foi lea vaeane le faafofogaaga a le atunuu. O le mea taua, taua le tatou system. Aua lea ua iloa e tagata. O le taimi la lenei Toleafoa, o lea ua taugata le penisini. A, lea ua taugata le penisini. E manaomia ona alu faasoloatoa le taavale, alu tau lava le taavale i mea e faatali i ai. A taunuu foi i le nofoaga lea i ai, taunuu loa, tape loa le taavale. Ae le o le alu atu tuai lava mo nisi ia, ae faaalu ai pea le ea o le taavale, ia faatoa foi tatou Samoa i vevela. Ia, e pei lava a nofo lava foi lele i le aircon, e pei lava o le mea lena e i ai. Ia, o auala ia e sefe ai le seleni, ae o toatele lava le mamalu o le atunuu lea e faaaogaina ma le agaga faaaloalo. I, oi sole, faapea foi e le oo atu ia na faiga i Samoa i tulaga foi na le taumafai tatala, aua o nei a matou, ia tele foi le aufai konifiti i lea foi mea o GPS, tele na latou aumai mo mea o foil foi na le taaiai ai le device, ia aua ne i piki apu mai tele o mea. Ia. Ia talosia na aua ne i oo ia ma tasi na ua e fetalai mo le talo, o a lava auala foi na faakonfiti, ia e maua uma lava i le system. Ia malo, lea ua ta see atu loa i le isi vaega taua o le tatou polokalame. Ua aumai le tatou Lava Hotel. Faafetai. O le Lava Hotel, e oo lava nei i le afiafi i le Aso Sa, o la e tumu lava. O la foi e la e fai. Ia, ananafi talaatu ananafi afiafi foi. Ia, e uma le toatele o tagata. Ia, aemaise ia le lelei tapena o aiga. Ia, faapea foi taumafataga. O le manaia o le Lava Hotel, faigofie na o le paka a lau taavale e savali i tua, ma e faigofie ona e agai i fafo. Ia, tele na fai tatou happy hour i le aso. Tau lava i le e tau i le po, o uiga e fai ifo matua sese atu tatou foi i Samoa foi tagata mai. Ia le mea matagofie, ae toe taugofie. Ia o le tulaga lena o lo o i ai le tatou Lava Hotel, ia faapea e i ai sau meaalofa o le Kerisimasi, ia manaia le potu o tama ma tina i Samoa, fai momoe i le Lava Hotel, matou lena e faagasolo i le Aso Lulu, ia e maea lelei le tapena, faapena foi le aso Ia, a o nisi vaega mo aso fanau, ma faapoipoga, na agai i le tatou Lava Hotel ma le agaga faaaloalo. I, malo lava. Ia, ta taunuu atu i le vaega mulimuli, Mulitalo e i ai nisi mea ua misi i ta faatatalanoaga, ia faapena ona fai lau loa mai lenei taimi, faamolemole lava. Faafetai Toleafoa, o le tasi vaega taua mo tatou faalauiloa o lo o faagasolo, o tatou ato tupe. I. App. Ia, o le lafo mai o le seleni i le telefoni sao. Le lafo mai o le seleni i le tatou telefoni sao. Ia, vaega taua faagasolo. A faapea sau tupe e lafo mai Samoa, ia, faaaoga ia le tatou telefoni sao e lafo mai ai. Ia, e lava ona taunuu mai loa le seleni, ia, e mafai lava ona tala so o se faleoloa pe mafai ai ona tala ai tupe sao. O le e agavaa foi la le tatou tei i le tulaga lea. A ova ma le $200 e te lafoa mai Ausetalia, e te agavaa foi la i le 200 Ausetalia lea e manumalo ai le tagata. Ia manatua foi la o le tatou faalauiloa o lo o faagasolo i le taimi nei, e $20 le credit, ia a $200 le tupe e lafo mai, ia ona agavaa lea i le sei lea o vaiaso taitasi, e $200 Ausetalia. Ia a manumalo foi, ia e manumalo foi le $200 a seleni foi a le tagata e le i nei. Ia o le ia la lea mo tatou, a toe maua sau $200 Ausetalia i ina, ia maua ma le $200 lou aiga lena. Ia, ua te pasi fiafia. Aua o taimi nei Toleafoa, ia, e tusa lava le tele o faalavelave, tele tatou faalavelave, ia e tele ia tatou aiga, ia pei tasi lea vaega taua ia le tapena nei, ia e mafai ona faaaogaina mai tatou e lafo mai ia ae maua ai foi le avanoa mo tatou. Ma le agaga faaaloalo. Malo lava, ia, ou te talitonu, ia, o lea ua ta taunuu mai i siui o le tatou polokalame. A i ai se isi mea o misi i ta polokalame, ia lea mo nai minute ia e le i faauma atu le ma pitolaau ma le susuga ia Ainuu. Faafetai. A Toleafoa o le fautuaga lava i le mamalu o le tatou atunuu. Ia, e o lo o i ai isi tatou aiga e gata i e i ai i le faaaoga fale, ia, ona taaitua ai le e aoga mo tatou aiga. Faaaoga le telefoni faapena ai le cloud, vaega foi e uaea e ai sense foi lea, lona uiga manatua foi la e tele o falefaigaluega faapea loa lea, A e silafia le numera, a, o le 123, 124. Ia ona e vili sao lea i le le la lena o lea e mafai aoga, ia mafai ai ona vili atu ai le isi tagata i le isi telefoni. Ia na o le vili atu lava a faapea i Ausetalia, e faapea o le numera 45, a o le 404 le i inei. E vili sao atu lava 404 i le 405, ia ae maua ai le o le auaunaga a le Digicel o lo o faagasolo. Vaega o lo o i ai le system o faleoloa, a, o faleoloa o le point masalo foi e alu atu ona totogi mai pea lau lisiti, a, lea e faaaogaina e tagata faleoloa. Lea e fai e le Digicel. Ia aemaise foi la le tulaga lena mo cameras totonu o fale. Ia ae e talosaga mai lava, e mafai lava ona totoa, ia e matou fesoasoani atu. A o le tele o le taimi lenei, e tagata e faaaogaina le tatou ia ona o le tulaga ai. Ia ae tataloga atu pea pau tatou. Ia o lo o i ai le telefoni 133 e ai. Ia po o 6 ia ma oe fa. A. Fai a ona sa'i mai ai, ai. Ia a lea ai tapena lelei la tatou Digicel ia vaega uma. Ia manatua foi lea o le a taumafai pea le tatou company ia e faasoa foi le mamalu o le faalauiloa. Tele o lauga togi ia na fai nei, e tele ia o le tatou company ave i ai. A, o latou faailoga, ia, momoli mai lava le agaga faafetai ia le mamalu o le agaga faaaloalo. Malo lava. Ia, te iloa o lea e momoli atu le foaga a le susuga ia Savilio, Savilio, fai mai ia o tamaiti o le Vaimauga, talofa lava i le fofoga o le polokalame mai Samoa i lau fetalaiga Mulitalo, ia o Savilio ia e le mamao lava le mea o lo o e papaaao ai i Samoa, ia sau mai Laulii ma o i le Togo, ia o tamaiti lava o le Vaimauga number one. Ou te manatu a Mulitalo, ia o lea e fesili mai le susuga ia Paula Banks mai o i Christchurch i Niu Sila, faamolemole Mulitalo pe fia le tau o Sky TV? Faafetai mo le fesili Paula, e $89. E $89. O le tau lena o le masina muamua, e pay in advance. $85. $89. E o le vaega la lena e tele lava o le taimi e faagasolo ia, ae pei lava o le $89 lena, ia, e totogi ai, o lona uiga e faapipii loa o lafua loa lau fee masina. Ia, na o le 89 lava la, ua mafai ona totogi le vaega lea po o le credit, a. A faapea e le top up mai i le faataitaiga, pasi, ia pe maua ai le $10 credit Samoa. Mafai lava ona faaaogaina ia le auala lena, e $90 credit lena, e totogi ai le masina taitasi. Ia, o le tasi la lena sefe o lea e faagasolo i le taimi, aua o lea foi e lavea tatou i le $20 lea e faagasolo i le taimi, se promotion foi lea. A, moni e top up le $20 pe sili atu, ae a manumalo, e manumalo ai le $200. Afai la e vaiaso uma pe tolu au top up mai Niu Sila, e tau ai le credit lena i Samoa, e uma ifo ua ova atu ma le $100 credit lea ua maua e le tagata o lou aiga le Ae afai la lena e faia na totogi ma le uma ifo le masina muamua. A, o le tasi lea auala e ese le faiga. Ia, e mafai lava ona lafu sao mai le credit lena. Ae totogi ae mafai ona lafu sao e tatou telefoni. Ia na alu lava lea o le tagata o lou aiga, tala le tupe, ia ma saini ai loa ma faaaoga ai le. O le foa ua ou malaga i Savaii ma tua, se le faamanuia o tagata i se aiga ae i ai taisi. A, Ona o le taimi a maua le fiafia le aiga, fai le taumafataga, ae o le faiga o le, ae a maua le mata ai lau tama ma lau ia, se mea taua lea. E i ai le isi tama matua o le matou aiga ia, sa i ai le fuafuaga a le matou aiga e faamolemole taua, oi lea ua le ogatasi ai ua valaau le Atua se i faatoka lea ua tino le Atua aua ia tagi fua vao i o le sala ia talu e sia o le laau e lava se tasi mea le la o lona vaa ia a faapea alo i tatou aemaise a alo ma fanau o lo o malaga atu saili manuia i atunuu se meaalofa taua lea mo lou oa. Ia. E fai ai le avatu mai le tupe ai faapipii fua ma le agaga faaaloalo. Malo, ia, lea ua mesili lea ua tali atu nai fesili o le mamalu o le atunuu, faapena, ia, lea ua faamalo atu foi Tina Taiana i lau fetalaiga Mulitalo, ia talitonu, ia, e leai se isi mea o le agaga maualuga ma le agaga faafetai e fai le leo o Toleafoa ma Fofoga Taumoli foi le Susuga ia Nuuu, ia aemaise foi le mamalu o le O le Maota o Samoa, viiga o le Atua, so o se mea o lo o maua mai le tatou faasalalauga, e momoli atu ai le faafetai tele Mulitalo, matou te talitonu lava le tele o tuatuagia aemaise foi tulaga o le malaga o le maliu ma le valaau paia a le Atua i tamalii o le tatou nuu, ia o lo o faapena ona pesia ma pisi ai foi ia lau fetalaiga Mulitalo. Matou te talitonu lava ae faalaolao lava lou avanoa e te sau te mafuta mai le atunuu aemaise foi le logologo pueleina o meaalofa a le Digicel ua lata ma foi taimi o le Kerisimasi. Lea e momoli atu ai le agaga fiafia ma le agaga faafetai, momoli atu o matou loto atoatoa, faafetai i le Atua i le auaunaga o lo o faapena ona e faasoa mai ia te i matou, e le gata i le tatou Digicel, ia aemaise lava tala mai i le faletaulaga i Apia. O le mea foi ia matou faalogologo fai ma motumotu mai le tatou laina, ia o le vaitaimi foi lenei e masani lava ona a tilotilo foi tatou i itu tau timuga, aemaise lava ia taimi o afā, pe a le o le Kerisimasi, ia e oo lava ia Mati ma Aperila, ia e le matou te talitonu, ia o lo o maua pea le tatou fesootaiga. Ia alofagia e le Atua lenei vaiaso Mulitalo i tulaga foi o lo o feagai ma lau fetalaiga, aemaise foi auaunaga i totonu o le tatou Ekalesia ma le tatou nuu i Vaiala ma Faatoia. Faafetai tele lava faamanuiaga na a matou nei o lo o nofo nei, matou te tapuaia pea ou faiva e tusa foi ia maua le malosi ma le ola e mafai ona tatou toe feiloai i le vaiaso a sau. Le agaga maualuga lena ma matou alofaaga tele lava ma lau fetalaiga aemaise foi le aiga alii aemaise foi le tatou Digicel. Ae lenei taimi toe lenei avanoa e te faatofa mai ai le mamalu o le atunuu aemaise foi paaga masani o lau fetalaiga Mulitalo. Faafetai Toleafoa. Manatu lea ua tofa ma le pao i le tulaga matagofie i lau tapuai. Tai lava. Tatou au, a o le agaga foi lea e tasi, tatou sa o le agaga, agaga faafetai o faaauo, tatou faasoa ai foi mamalu o le tatalo lava i le Atua, ia faaifo mai le lagi ua maua pea le laulelei matou agaga. Aua ua manatu, matou nei ma tapena ai so galo e tautua ai si o tatou e gata foi i Palemia ma nuu ia aemaise le malaga a si o tatou Malia. Ia momoli atu le faafetai tele ma alofaaga i le paia o tatou. Ia afai foi ua se tala ua le tautamalii, Ia, ia ave i fale i lou galo. Talosia le faaiuga o le aso, ia aemaise foi ia lauga ua lalata foi le taimi o pasi ma lona faamamalu. Ia tatou faapena ona apoapitaki ma i tatou. I le vaisina mai Niu Sele le pulega ma tau ia ua ua le matou tala nei ae faasoifua ia Toleafoa ma ae nuu. Soifua ia. Toe 15 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Tatou polokalame na ma le Digicel Malosi le fetalaiga ia Mulitalo, pei foi ona masani ai i Aso Sa taitasi. Momoli lava le faamalo ma le faafetai i le mamalu o le atunuu o e o lo o lagolagoina le tatou Digicel malosi e ala i le tului lea o paleni o nai aiga i Samoa i le $20 agai i luga, o lau lava tului o paleni o nai aiga i Samoa, o lau foi na fesoasoani mai le polokalame a le Maota Samoa, Viiga o le Atua, e ala i le lagolagoina mai e le tatou Digicel o ana o le tatou polokalame nei. Ia faafetai tele lava. Afai foi ua le maua lava se mua, ia ua iloa foi fai mai ia le toeaina, e le galue, ave lana CEO i le maliu. Ia o lea la ua nonofo uma le au Aisilagi ae se i fai le lauga a le toeaina i le maliu ma faalogologo le au Aisilagi ae fai mai le toeaina, ia faamalulu atu i le tou aiga Gamuoli, e le mua uma ni vaa. Ia o le tulaga tulaga foi lena o lenei Aso Sa, lea ua tatou faalogo atu e leai ma se tatou mea ua maua. O lona uiga o le vaa, ia la ua alu agai i o i Toga ma Fiti. Ua taunuu ai lava le tatalo a le loomatua Savaii. Na ona tagitagi atu lava foi o faasalalauga o lapataiga o afa malolosi ma savili malolosi ua i luga o Samoa, saofai ae i lalo le loomatua. O le loomatua la mai i Faasaleleaga. Saofai ae i lalo le loomatua fai le tatalo i le Atua e, faamolemole, se i tuutuu atu lava lenei matagi ma lenei afa i nuu le aina e i ai Fiti ma Toga. Amene loa ma le talo, fai mai loa ma le tala a le fanau a le loomatua, a tina, e tele mamao lava ia le faitau aofai o tagata Fiti ia tatou. Fai mai, oi e a ea? Ia o le mea lea le mamalu o le atunuu, afai foi ua le maua se tatou faamanuiaga, toaga e tului paleni o nai aiga i Samoa. Fai le meaalofa o TV mo lenei Kerisimasi mo le toeaina ma le loomatua. Ia po o le puka o le toeaina ma le loomatua e o e eva ma i le malu o le Lava Hotel, meaalofa mo lenei Kerisimasi. Ia, po o se taavale faapipii ai le GPS, ia ona e nofonofo lava lea i inei ma e tilotilo atu i le faaaogaina o lau taavale. Samoa, o le pese la lea mo le toe alofaaga mo le fetalaiga ia Mulitalo ma le aiga alii, aemaise le Pulega a le Digicel, Susuga ia Chris Tuia, Afioga ia Leaupepe, ia ma le mamalu o Samoa uma o e o lo o lagolagoina le tatou Digicel malosi. Liliu mai, tala se tatou tofa se tasi tasi lava, tatou tau mavae loa ua lava foi mo lenei aso. Ia, le pese lea mo outou. Toe 10 minute ona ta lea o le, o le a? Ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia, viiga o le Atua Soifua ma pesepesega o le Kerisimasi, pei ona outou silasila ma maimoa mai ai, faatinoina pea i le Ekalesia Katoliko Samoa i Taufusi, pei ona outou silasila mai i luga o le tatou upega tafailagi. Ia, o lea o le a tala tatou fa se lua. O lea foi, ia, lau Afioga Tapaau Faasisina, ia faapea foi le mamalu o le atunuu e o lo o maimoa mai, ia, e te talia e a oe ia i talaga lomatua ma le toeaina e tatala faatasi ai le lua tofa. Ia e aua foi le vave oso le ika o le toeaina kuma le loomatua e fefe. Ia ae e lau Afioga Tapaau Faasisina Toleafoa, ia talu ai lea ua tatou faagasolosolo atu ai i le Kerisimasi ma ona ma ona taualumaga. O le a se sou oi ia finagalo i le mea tau o le Kerisimasi? Po Malo lava mo le fesili. O le Kerisimasi, o lea na saunoa mai nei lava le susuga ia Peleseuma, se i manao lava te faitau atu le komeni lea, lea e fai mai le komeni lea ia te au. E sau nei ia te au le komeni anu. Ia, e sau sao lava i ou foliga le komeni. Ia, lea la ou te tilotilo pea, o le komeni la faapea mai, Toleafoa, o laga faletonu ou fofoga, a, fai mai, a, o pelese uma o la moe, sa, sa leaga lou vae, ia, pei o lea na uma ona lau atu. Ae toe sau foi le komeni lava le tasi, fai mai, Toleafoa, ou te masalo o lou mata sa leaga ona o le faiivi o lou mata i le tu tautamaitai. Mea la lea, ia, e pelese uma, leai. Leaga la na, na, na leaga lau mata, sa tului muamua i isi vai. A, e le, e le o le faiivi o le mata Toleafoa, sa tului, a, faamolemole lava, sa tului, a, mea la lea, ua lua la paoa ai ua alu i totonu o lau maka, a, ia leaga la ua fai mai ua, a, aua ou te tautala ma lou faamaoni ai nuu. E le faapea lava e, ou te talia i vai. A. Ae ou te iloa e sao lava pe ia, e sao pe se uma pe a. Aisea, ua kile loa faaemo o maka. Malo le sua. Ia ua lelei a Pelese uma, e maua foi oe se kemi, a. Ia, lelei, ia o finale o o faamanuiaga mo a finale o le fetalaiga ia Mulitalo le matou vasega. Ia, ou te manatu fai mai e tina a Taiana, ia, malo ai nuu ua ova lou fiafia ua malosi musele o lou vae. Ioe, O lea lava e matau faafetai mai le lava atunuu, Tina. ioe. Ia, Viia le Alii. O le tulaga lea ua e fesili mai, a, ua fesili mai lava lea, lea ua matamata atu lava i le pese lea i inei, ae fesili mai la po o le a se Kerisimasi. A, tele lava o finale o, o, o faifeau ma le aufailotu, tele lava ina lauga i le Kerisimasi, a, tai pei foi o le tala foi lele na tatou faitau foi i le isi aso, a, lea foi na sau ai le ogaalii na o ave le la taavale, ia, o gaga le, a, finale le ogaalii, ia faapena ona ulaovale tamaiti, i lea la na lavea loa ae sa i ai la le monkey sa i totonu. O le tala lea sa faamatala lava e le susuga a le Afioga i le Patele ae sa ou faalogologo ai. O le uiga la o le faamatalaga i le aoaoga o lo o aumai nei, ua oo mai le Kerisimasi nei, ia ua lavea le taavale i si aiga, ia ua maliu le tama, ia ua maliu foi ma le tina, ia maliu foi ma le nofo a alo. Ia ae sa i ai la le manu lea o le manuti sa i totonu, lea la na fesili atu ai loa lea, o le le iloa faamatala uma e lenei manu i ona faiga finale, o a mea le tama lea sa fai, ia faamatala mai finale le manuti, ia sa inu le toeaina, ia faapena foi ia le ia le tina, o le a mea ia faapea mai foi le manuti sa tautala le tina, ia mai o a mea tamaiti, faapena ona ulavale tamaiti. Ia fai mai loa lea, o loa leoleo finale fai mai, o a la mea le monkey, koe mai lea koe fesili, a, e fai atu le monkey, o a au mea sa fai, fai mai o au sa avea le taavale, faapea le monkey. Pei la o, a oo mai loa le taimi o le Kerisimasi, pei o le taimi lena pei e toe fafagu mai nai tala faapena. A, le tulaga la sa ou manatu ai, sa ou mafaufau lava po o le a lava le uiga o le Kerisimasi i le, ia te au i lenei Kerisimasi ua sau. A, pei la tusa ua e fesili mai nei le Kerisimasi, sa ou mafaufau lava po o le a la le ituaiga Kerisimasi lea. Te, na faasolosolo lava mafaufauga ma ou mafaufau i le tala foi lena ia Noa. A, ia, o le mafuaaga o mafaufau i le tala ia Noa, tala lea ia Noa lea na uma loa la ia lea na talanoa foi le afioga professor lea na sau lea nuanua a la le toe i ai se lolo i le lalolagi i le faailoga foi lea nuanua. A o le mea lea na fai ai lau faamatalaga, ina ua tuli e Noa o manu felelei, o a uma manu sa mai totonu o le vaa o le toeaina, fai mai le Atua, fau se vaa Noa, a, na fai uma lava le Noa mea uma na fai mai ai le Atua. Ia ua uma nei la le lolo ua, ua sausau foi le lolo i lalo, faapea loa lea o Noa, ia tuli se manu e asi po o le a, lea na i ai le manu lea sa tuli muamua. O le tala la i le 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 Tusi Paia lea a le afina lea a le au Musilemi, faapea, na alu atu loa le manu muamua lena, alu atu loa lea o le manu lena, alu atu loa la ia lea le toe foi mai, fiu noa e faatali. Alu atu loa le manu lena, le alu atu loa, tulou lava le faafofogaaga malu a le atunuu, alu atu loa le manu lena. Tusa la ua le faamaoni la le manu lea, ua le toe foi mai. A, ia ua alu atu loa le manu lea ua tu i tino finagalo Maliliu o tagata. Ia, tino maliu o tagata, ia, ma tulaga faapena. Ia ua le toe foi mai e tau mai ia Noa le tulaga o le tuli atu loa le Noa le lupe. A, na avatu loa lea o le, o le a foi, o le, le manu lona lua, sau loa lea le manu lua, sau ai loa lea ma le lau olive, a, maua mai. Ia, o le mea lea na, le faamatalaga mai lea le tusi lea, e fuafua ai lau Kerisimasi, faapea ua toe foi mai nei la le manu ua lele mai, ia, ma aumai le lau olive. Fai mai la ua tilotilo mai le, le a foi le manu leaga lea na muamua atu, a, ua lele atu le manu lea, sau. Oliva. Ioe, ia sau loa lea oliva, sau loa lea, ia tulou lava, a, sau loa aki la lou faiva o le lupe, a. Ia, ua alu atu nei le lupe ua le iloa e le lupe, o la e tala fai ia Noa, sau loa lupe ua mai le lau olive, alu loa ia, toe ave i le toeaina, a. Ia alu atu loa le lupe fesili atu le, le afina lea o le Noa, oh, ia, ia tala masani lava, ia tau atu loa le lau olive, ia loa la ua matu le, a, ua iloa atu le ua i lalo le vai. Ia mai loa lea, a o fea la le, a, le manu lea na alu atu muamua? Ia fai mai loa le lupe, Ia na le olo, na le olo mai a le. Ua leai se gagana. Ioe, na le olo mai le tagi a le lupe, a, a ua le mafai ona tautala, a, ona ua aki e le, a, ua aki e le afina le, le isi manu leaga muamua, a. Tusa la na ou mafaufau lava, e alu lava le tatou polokalame o matamata i pese Kerisimasi, po o le a ea le Kerisimasi ia te au. Lea la ua e fesili mai nei lava i lau fesili fina le i le Kerisimasi. Lea la ua ou mafaufau loa i le mea na ou mafaufau ai, o le a le tatou polokalame, a, po o le a le mea ua ai e lenei manu le laulaufaiva o le isi manu, a, po o le a le mea ua aki ai faapea. O le mea la lea fai mai, o le, o le sau loa lea, ia, taatia ai le tala, o le mea la e faamanatu mai ai, o le tiapolo, a, o le tiapolo ua akiina, a, ua liu mai ai le Satani, aki le laulaufaiva o le manu e mai le isi manu, a, ia tatou oo mai loa le Kerisimasi. O lau la faauigaga o le Kerisimasi i le taimi nei, a, o lea ua tatou vaai i le tele lava mo mea o faamai lea ua sau, a, ia, o le Koviti, ia, ma le isi faamai lea ua sau i luga o le Koviti, a, o lea pei ua ta faalogologo atu ua fai la sina matautia. A lea la tatou o atu foi i le Kerisimasi, tatou Kerisimasi i le tausaga lea ua tea, matua faaletonu lava i tulaga nei. O le a la le feau taua lea e tau mai ai? A, le a le feau? Lona uiga, o le toatele o tatou, a, ua leai ni tatou laulaufaiva, a, a tau tau fai atu, ia, ua le, ua le mafai ona gagaga mai, a. Ae faapefea? A me Ua le mafai ona gagaga mai, a. Mataulia la lupe o le, o le manu la lea, sili na aga malu, a. Lea la e fesili atu ai Noa po o le a le mea na tupu i le, i le afeina le, i le, i le manu lea na alu atu muamua, a, a la e fai mai, O le Kerisimasi la i lau tilotilo, a, o le tulaga lea na ua i nei, a, ia le a fanau mai Iesu, a, a ua tele nei mau faamai e taofia ai le tele, Ua gugu tagata. Ua tele a gugu. E le o gugu, ua tele a. O lea la ou te mafaufau, po o le a la ituaiga Kerisimasi lea o le a ua agai atu ai, a, aua mataulia foi ia tatou, ia lea ua tatou iloa, ia sa tatou faatalitali pei o le a tatou malaga i Samoa i le tatou vaalele, a, ia lea ua ave le tatou vaalele, a, o a se mea ua ave le tatou vaalele, ua ua gugu, ua gugu, a, ua tele na aki o tatou laulaufaiva tulou a le faafofogaaga a le atunuu, a tau fai atu fina le tatou Minisita, o le a le mea ua ave le tatou vaalele mai. Tulou lava Samoa. Pei o le tala lena lea ou te mafaufau. O le auvaega uma lava ia na iloiloa le tonu o le vaalele, ua laulau ati uma a. Ioe. Ua le tau tatala mai. A. O la e aumai ma le tala, le mataulia lea na sau le lupe ma mai le lau olive. A. O la e la e aumai ai, o le faailoga la e aumai tau mai ai. A. O lea ua i lalo le vai. A. Ua i luga laau, ua lalo i luga la matu le lolo e tau mai ia Noa. A. Lea la leai se vai. Ioe. Lea la ua oo mai i le taimi o mafaufau po o le a le ituaiga Kerisimasi nei. Sa ou look forward lava i le Kerisimasi i le tatou vaalele fou. A. Lea la a te fesili i le tatou Minisita, a, a la fai mai, te lea fai mai, biliona, biliona, o le mea lena ua tupu nei, ua sau lava le talitonuga, a, ua tele na aki o tatou laulaufaiva, a, ua akia, a, mataulia foi la, te vaai se tagata e aki lona laulaufaiva, a, e le lelei le, a, Faaleoga upu. E le lelei, e tutusa ma le tagata gu. Te manatua foi le mea lea lea na fai atu le tala ia Sakaria, a, ae le talitonu Sakaria i le agelu, a, i lea na gugu ai Sakaria, a, ia lea la te mafaufau ai, o le toatele o, o le toatele o tagata o lo o faia tatou faaiuga i lenei Kerisimasi, a, ia tatou vaai foi ia, a fai atu loa la le mea lea na fai atu lea na faalagi foi e le susuga i le faafeagaiga le, i le Tamaitai Palemia, a, ia, ia, i ona foi tulaga faalupelupeina, a, ia e sau foi fai mai e le o ia, a, aua toe, aua toe fai mai na mea, a. O lou igoa na. E le o fai mai, o lou igoa. Ua akia le lalo faiva finale, a, e mafua mai, a, ona o le mea lea sa tupu mai le tala la ia Noa, o na lea ou te vaai ai i le taimi lenei i totonu o le tatou Kerisimasi lea e sau nei, a, a fai atu foi e aumai se fesoasoani aua laau Kerisimasi, mea masani lea na fai e Papa Stu i le tausaga, ae toe maua foi na ata fai atu mai, ua leai se tupe, a. Ua kia le laulau faiva, a. Le mea lea na sa mafaufau ia Amelia, pe le aoga ai le vai lea, a. O le toatele o tatou, o lupe. E matou foi le lupe le, a, o le manu lelei, a. Lea la o tele o lupe a le atunuu ua i le taimi nei, a. A ua kia latou laulau faiva, ua le mafai ona tau tatala, a. A tau fai atu foi na le, i le mea ua taugata le soifuaga, a fai, Ae te silafia lau Afioga i le tapaau faasisina, mo le tagata foi lele e pei e mutu lona laulaufaiva, e le lelei na ia faaleoina upu, a, e le, ia pei la o le isi faifeau, a, ia ua tulai nei foi le faifeau mai, ia, o le piiga o le a tatou pipii ai, a, o le piiga e 188, a, a tusa la e pei faaleo le V i le P, a, o lea la ua te i le faifeau ua vaai atu, ia, ua fai mai piiga a le auloto. A o le mea o le viiga, a. Ua fetaui mai le auloto. Leai, leai, ou te faalagatala, se faauma pea le mini o lau tala, a. Na ou mafaufau lava lea po o le a le ituaiga Kerisimasi pe a ou mafaufau i mea lea e tupu, ou nofo nofo faasolosolo ou mafaufauga faapea, ke le malamalama po o le a le faauigaga a le Afioga Paia a le Atua. Aua o le taimi nei, o le toatele o le mamalu o le atunuu, a, e lagolago isi isi mea, e lagolago isi mea sese, a, e lagolago isi i mea sao, a. Ia oo foi i le aufaigaluega totofi a le Atua, tulou lava, a, ua akia foi o latou lalaufaiva, a. Ioe. A tau fai atu, o le a le tulaga lea mai? O le mea lea e maua foi, ua akia, a. Lona uiga o le mea lena lea e maua ai, a. I le Kerisimasi la lea tatou fanau mai nei le tatou Alii Faaola Iesu, a, ia tatou faalogologo lelei, a, e tena gofie lava le faamatalaga mai o le Kerisimasi. O le Kerisimasi o le aso e faamanatu ai i le fanau mai o le pepe fou, a. Mataulia la e i ai le fesili na sau faapea mai, o le a tonu le aso na fanau ai Iesu, a. Ia, o le a ou le tali atu i le tulaga lena, a, ae o la ou te iloa le aso na fanau ai Iesu, a. Ou te iloa foi. E ke iloa le aso na fanau ai Iesu. O le pō kimu lava. E leai la, e le o Iesu la na fanau po, a, e ese la le Iesu na, a, o le Iesu lea na te iloa, a, le Iesu na na susulu mai ai le, a, le fetuao, a, e mulimuli mai ai e faailoa mai ai le tupu ua fanau. Le faatoa amata le pese lenei, a, a o le uiga o le faamatala, o le a le ituaiga Kerisimasi, a, pei o lea e te fesili mai ai. Lea la ua ou tali atu, a, o le Kerisimasi nei, a, ua le tele o finale o lea ua agai se, a, ia e le o luga lava na matala mai, a. Le aulaulau mumutu lea. Ioe, lea tele lava ia. O le matou vasega, a, o le matou lava vasega, a, ua matua malamalama le tala lea ia Noa, a, o le tele o le mea lea e tupu mai nei, a, tatou vaalele lava lea na ou fai atu ou te fia, a, ou te faapea a talosia, masalo o au lea o le a ou malaga nei i le vaalele lea i Samoa ou te fia oo ai oe i Samoa. A lea ua sau nei, a, ia o a fesili atu i tatou vaalele mai, ua le malamalama la tatou, a, ua tele ina akia la lou faiva o le, a, ia le vaega o lo o faia tatou faaiuga. E le se eseesega o le vaalele ma Toleafoa ma le isi tamaitai lena e faalelelei lona mafaufau. E le atoatoa le malosi o lona mafaufau. Ia o le mea la ua tupu, ua maitaga ia le tamaitai vaeane le faafofoga mai a le atunuu. A, o lenei lava la e vevesi e avatu le tamaitai i o i le falemai, ia ua le, ua le ola le pepe a le, a le tamaitai aua e le lelei lana mafaufau Toleafoa. Ia, sau loa lea o le faifeau fai le lotu o le, o le, o le, o le pepe, a, tamai pepe lava le pepe. Fai le lotu, faapea loa lea o le tala a le faifeau, Talofa e, ia, tau le igoa o le tamaitai, a, talofa e, tau le igoa o le tamaitai ma le pepe, a, ua e le gata ua talofa i le tamaitai, ae toe talofa i le pepe, a. Uma lena, toe fai mai foi le faifeau faatonu, talofa i le tamaitai, tau ma le igoa o le pepe, a. Ia, na amata lava lea ona matalatala ifo ia, ia, ia laugutu o le tagata ia pei a pa le fia ata i upu timai a le faifeau nei. E faapena foi la le vaalele, a. Ua ou matau, ua ou toe manatua lava la tala a le faifeau lena, saunoaga a le faifeau. Talofa e i se vaalele, talofa e ia Samoa, talofa e ia Samoa ma le vaalele. Aisea, ua maua ai lea? Ua lele le vaalele, ua lele, ua lele, ua gugu, a. Alu, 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 alu lava i luma tatou, te i ua tulai mai ua le mafaia le vaalele, a. I. Ia, pei o le tulaga lena. Ia tatou maua la le Kerisimasi nei, a, ia talosia aua ne i akia lou laulaufaiva, a, ia aua ne i mafai e lena manu leaga, a, ia mataulia na tuli atu e Noa le manu muamua lea, ia ae alu atu alu, a, fai mea e manao ai, ae le usitai i le fuafuaga pei ona Ia lea la ua tilotilo mai ua alu atu le manu lona lua, o le lupe lea, a, tilotilo mai loa ia le la sau, la sau e ta'u mai ia ia Noa, a, e finale le mea ua tupu. Ia ae oso mai loa aki le laulaufaiva lupe, a, ia lea la la o le taimi nei, a, o le toatele o le aufaipolokiki lea i inei, a, aemaise lava le vaega lea e faia faaiuga ia ua toe ave le tatou vaalele, a, ua akia latou laulaufaiva. La tatou vaai ai i le aso lea e fai ai le fonotaga, a, ia tele o nei nei a faamatalaga pepelo ma faamatalaga le sao, ia lea tatou oo foi i le tulaga lea finale o tulaga foi nale i le susuga ia Lemesia lea na tatou talanoa ai foi, a, ia le taimi nei ai ia ua tele le tau faasese, a, lona uiga, ia le moi lea matala mai latou faamatalaga a ua akia o latou laulaufaiva. Ua le matala lelei. Ioe, ia o le mea lena lea ua tupu nei, a, o le isi la mea na ou mafaufau ai, ua le gata la ua aki le laulaufaiva o le lupe, a, lona uiga o le isi foi uiga ua fuafua i ai le manuleaga lea, o le akia o le laugutu o le lupe, a. O le mea lea, o le mea lea ia te au foi lea, a, ta mafaufau, e aoga tala ia a nuu, a, o lo o faamanatu mai ai. O lea la ou te tilotilo i le Kerisimasi, a, le tele o le faaletonu lea e i ai, a, a ua tele ina akia la lou faiva o nai lupe, a. Ia, lea la e i ai la lupe lelei, a, ae tele lava o finale o manu la i ai, o manu leaga, a, tele le oleva la i ai, a, a tautala loa se isi i se mea sao, a, tau fai feosoi mai luga, a. Omai oleva. Ioe, o le mea lena e i ai. Ae mafaufau ifo i lenei Kerisimasi, a, ia avea oe ma lupe e le akia lou, a, lou, lou faiva. A faapea nei la ou te mafaufau i totoa lau Kerisimasi lea i nei, a, ia matala lelei le, a, le, le oloolo o le lupe, lupe, a, ua olo nei le lupe fai mai e upu o lauga, a, o lupe oloolo, a, oloolo malu, a. Ia, pe lena la e mafaufau nei, a le olo lea fai atu, a. Ua fiu noa e faamasino le lupe, ae pau lava lena o le tala lupe, Ia, o le lau tali atu na, a, e tusa foi ma lou matuagaafa O le mea lea e i ai nei oe Toleafoa, o lea foi ua uma ona e saunoa mai i Kerisimasi, ua, ua, ua tele ua e faatusa foi ma e fautuaina aua ne i avea lenei Kerisimasi ma Kerisimasi e atia ai lou, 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 lou laulaufaiva ia po o lou fofoga foi. Ia, a lea foi na e saunoa muamua foi i le ʻae, ua tele lava mea e te saunoa i ai Toleafoa. Ioe, o le, o le, o le agaga lava lena e tasi, a, pei foi i le mea lea na ou faamatalaina, na ou lagona lava lau faanoanoa tele, a, i, ou te faanoanoa ona o le itu faamatai, a, o tulaga mamalu faale-atunuu, a. Ia, o lea tatou te faanoanoa tele, e toatele lava fai mai a saunoa mai le susuga i le afena le taitai sili atu o le EPA, e fai mai e finale e la e taumafai atu le EPA ia tuli le puupuu a, o paia ma sa ma faigata o Samoa a, ia e le toe galegale ai se isi a, e le toe sagolegole ai se isi. Aisea? Ua tumau se o le faavavau. E i ai lava taimi e apply i luga o polokalame a, ae a sau loa tula pepe e susu mai le susuga ia Tuilaepa i luma o le mamalu o le atunuu a, te le teitei e faalogo ia Tuilaepa o fai atu se faalagiga a, ae faapea mai sana tala, ua lava a se tui a. Aisea? E ese le taimi lea e apply ai a, ese le taimi o polokalame e taimi e fesiligia ai, ese lava le taimi e feagai ai le atunuu. Taimi la lea na apply ai le susuga ia Fiame i le tulaga lea a, ia o se taimi lena e le tatau ai ona fai ni saunoaga faapenei. Ia pei o le tulaga atu lena Ainuu. Malo, malo saunoa i lau Afioga Tapaau Faasina. Atonu foi ia ua o le tatou polokalame foi lena mo lenei aso. Ia ae momoli atu lava le faafetai tele foi i lau Afioga Tapaau Faasina tusa foi ma le tofa, tala mai foi ia aua foi le faasauni atu mo le Kerisimasi i lenei tausaga i le faamanatuina o le soifua mai o tatou Alii Faaola. Ia, tau ia ina ia tatou tapenapena ma le Alii e manuia ai fuafuaga fai foi o lenei vaiaso ma tatou agaigai atu ai i le Kerisimasi. Ia ae Toleafoa pe. Ia, ae le i faauma atu le polokalame lau susuga Ainuu, ma pei ona ou faafetai tele i le uso ia Savelio, Savelio, faafetai tele lava i le tatou mafutaga. Faamalulu atu ua le mafai ona omai o tatou paaga masani pei o tulaga i ai. Ia, lea ua uma ona fofoga atu i le amataga o le tatou polokalame, ia ona o tuatuagia le maalofia. Ia faapena foi Tina Taiana, malo lava le faatasi mai Tina, ia tatou te toe feiloai foi i se isi foi taimi o le tatou polokalame, le agaga maualuga ia te matou, aemaise foi ia le tausala o le tatou polokalame a NU, i le agaga ia tatou maua se putalaga fiafia, ia alii o aiga, ia foi le faasoo tauloa, ia fai mai o le valele, o le HRPP, na o mea gau lava, ia ou te iloa o le tulaga lena finale e saunoa mai ai alii o ia faasootauloa, ia ua le toe manatu la tatou, ia aua o lea ua toe foi le tatou vaalele. Ia o lea ua alu le tatou vaalele ua leai se laulaufaiva. Ia, ia o le mea la lea faasootauloa, ia a faapea e toe manao e aumai se tatou vaalele, ia faamolemole aua le akia le laulaufaiva o le vaalele. A, o le mea la lena o lea ua tupu nei, ia ua akia le laufaiva o le tatou vaalele, ae faatasi, faamalo lava alii o aiga Ania. Faasootauloa, faafetai foi le faatasi mai, ia faamalulu atu foi, o talaula lava, e moni lava le saunoaga, ae aua tatou te toe popole, aua o le tatou vaalele lea ua alu. Ia, Tina Taiana, pei o tulaga na e i ai, ia, o Savelio, ia faapena foi ia se lau mai Miti Edwards, faafetai lava Miti, faafetai lava mo le tatou polokalame mo lenei po, faafetai foi, ia fai mai Fiame, ia ua toe ave le vaalele ua no money, ia le mea la lena faasootauloa, ia lea ua toe ave le tatou vaalele no, no money, Ia, no. Ae a le vave leai ai ni tupe na ona o atu lava tasii totogi, Ioe. Avatu ia tagata faigaluega ma ia tagata faigaluega, ia la ua tago atu, ua le tago i se tupe ua tago i le e. Ah. Ia faapena, ia faapena lava, ia ua alu le tatou vaalele, tau mai ai e le mafai e le Vaega Faaupufai o le FAST, ia ona mafai ona aumaia le tatou vaalele i totonu o le atunuu. O se faanoanoaga tele lava lea, a, mo le le mafai e se Vaega Faaupufai o se mea, a, e le gata foi. A o se luma foi lea mo Samoa. O se luma foi lea mo lenei Pati. E le gata mo Samoa, o le a mea o le a tau ai fua Samoa, e le i fia Samoa le faaiuga na fai e le Pati lea o le FAST. A, o se luma. E le taua se FAST, o Samoa, vaalele Samoa, ae ua ua uma ona tusi uma ata o le vaalele. Ioe, e le gata la i tau i Samoa, aemaise la le vaega lea e faia faaiuga, a, ia ua kia latou lalo faiva i sau lava talitonuga, a fai atu i le tatou vaalele, ua le iloa lava foi se tonu, fiu, ua fiu foi le Itu Agai e lui atu me ia le mea la lena faasootau loa, ia o le tatou vaalele loa toe foi, ia le iloa, ia le fai mai ia Finale, ia Finale Miti Edwards, ia no money. Lona uiga o le tulaga lena o lo o i ai nei. O se luma ia te au o se mataga, le gata i se mataga le mafai ona faia se mea, le gata, ia lea e faatalitali mo le atunuu po o le a le lumanai e maua e le faigamalo. O lea ou te vaai atu nei, taofi poloketi tetele a le atunuu, taofi mea o lo o uma ona faavasega mai, ae na taofi ma taofi faafoi le vaalele. Faafoi le vaalele ae totogi pea. Lona uiga o le faigamalo lea, e le se faigamalo e manao e alu i luma le atunuu. O se faigamalo e manao e tauaofa'i mai le atunuu faapea, ia ona loka loa lea faapea. A, ia, e talitonu, ia o la e silasila ia fofoga alofa o le Atua. E le fua mai la i le taimi lenei, o lea faatoa amata, a, ua toatele. Se o le faigamalo o la e finagalo e toe o e toe faafesagai matitiva. Leaga na saunoa ai lava le Afioga i le Palemia, tatou toe foi i le, a. Ia aua foi e le lava sona silafia i le va i fafo. A, a na malamalama i le tulaga lea e i ai le lalolagi, e le saunoa faapena. Lea na saunoa ai le Afioga i le Taitai Sili Tuilaepa, a, ailoga o malamalama i lana tala na fai mai, tatou te omai tatou fesagai mativa. E le o manao le atunuu tatou te fesagai mativa. Manao le atunuu e faaauau poloketi aua le lumanai o Samoa. A lea na mai tapuni, tapuni, tapuni. Ia, lea la ua alu le tatou vaalele. Ia, o le mea lena ua maua i le tapuni, tapuni, tapuni lava le iloa ma se laulaufaiva. Ioe, leai, o lea i ai ua akia. Ua akia le laulaufaiva. Ioe, ia faapena lava. Pa, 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 ia ke. Ioe. Ia, e vagana la ia finale i ai, ua ua alu atu nei, ua akia, a, ua akia le laulaufaiva. Lona uiga e mafua mai, ua alu si vaalele ua akia le laulaufaiva o le faipule lea na, a, faia faaiuga le, a fai atu ae fai mai. Lona ua ua le faipule. Ua le ua le oleva ae ua le faipule. Ioe, ia, talofa e, ia, e leai se mea i ai, e faifai lava ai loa le auala paipa, a, ia faapena foi ona, ia, faafetai atu lava i matou vasega, faafetai foi Solomona Solomona, faafetai le agalelei ia Professor Afualo, ia Tina Taiana, Paula Banks, ia. Ia, malo, ou te iloa na ua afea uma le tou vasega i lau laulau na lau mai analeila. Ia, ae talitonu ia le mamalu o le tatou atunuu, ia, i lea e momoli atu foi, toe faafetai atu lava i le tatou faaoloaga mo Polofesa ia Afualo. Ia, o le tatou tupe lea sa maua, toe lautasi atu lava aua lau faafofoga mai, ia ona toe ki mai foi lea i le tatou maleifua mai i le Aso Lua, o i ina le a maua ai le aofai o le tatou tupe Samoa maua i lou aao foai i lenei aso, savalia i lenei vaiaso. Savelio Savelio $300, Pastor Visita $100, Liuliugata le Tofa i le Taulagi $100, Miti Edwards e $600, Faalavaau Taumaia ma le faletua ia Sovale $400, nai tamalii ia e toalua e le mananao e faailoa, tai $100, Paula Banks, $200, Solomona Solomona, $100, Mauala Upulasi Mauala, $200, tasi lea foi tamalii e le fia faailoaina lona suafa, $100, Vui Niko Lauofo ma le aiga, $300, nai tamalii ia e toalua e le fia faailoaina suafa, o le isi e $100, le isi e $200, Vaitovi Filemoni, $200, Mati Malagaoma, $200, ia tasi foi ia nai tamalii e le fia faailoaina o latou suafa, tauaoina ai le $1000 i le aso ananafi. Ia faapea foi ma tasi foi o uso, le fia faailoaina foi lona suafa, ia lea foi ua tauaao lana tupe $100 50 i le aso ananafi. O le tatou seleni lea ua mafai ona tuufaatasia le Maota Samoa, Viiga o le Atua, $4,450 Ausetalia, $4,450 Ausetalia. Ia faamolemole lava NU, ia finale lea na text mai nei a finale susuga ia Pule Lealofi mai Kuiniselani a e tuai mai lana seleni mo taeao, ia e $100 faamolemole. Ia lelei, o lona uiga tulai mai le tatou tino i tupe, faafetai tele Lealofi i lou ao foai ua tulai mai ai loa le tatou tupe o le a lafoina i le aso a taeao, $4,550, $4,550. Agaga fiafia ma le agaga faafetai tele, e le uma le fia faafetai atu tou agalelei Polofesa Doctor Afualo Luagalau e ala i le seleni. Ia o le tala lava a le tusi, sili manuia o le foai nai lo le na te taliaina ia tatou. Faamanuia tele le Atua ma faatutumu mea ua faagaogao ona o tou agalelei i tatou mafutaga ma le Afioga i le Polofesa. Ia ae ou te talitonu Samoa, faafetai tele le valaau mai ma tusitusi mai le mamalu o le atunuu. Faafetai foi i lau tapuaiga Samoa i laoa ma maota. Ua leai ni tatou tala fou i lenei aso, ae ou te talitonu, aso lua, ou te talitonu ia Atua toe faafoi le malosi tatou tusitala, tatou faalogologo ai foi lea i tala mai Samoa. Ae mo lenei taimi o le tatou polokalame lena mo lenei aso Samoa, lou atunuu pele i le loto ma le agaga. Afai foi ua le tau lau silasila mai i le polokalame le Maota Samoa, Viiga o le Atua, po ua anu i lagi foi se faamatalaga, ia sala ia i vala. Faamoemoe i lau tofa faatupu ma lau tofa faale-Atua, magalo ai le auaunaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, manuia faiva ma tiute o lenei vaiaso i le mamalu o le atunuu, manuia tapuaiga a tama ma tina matutua i laoa ma maota, faamafanafana pea le aao agalelei o le Atua mo e o lo o feagai ma ma'i tiga o le tino, nai fanau i aoaoga ia malutia i matapoto o le Alii o le lalolagi, faaleaga outou le fanau. Tatou toe feiloai i le tatou polokalame le maleifua mai Samoa i le Aso Gafua i le itula e 5 i le taeao. Ae faasoifua ia Samoa lou atunuu pele mai ia ae o Ainuu i Liganoa Liti Savainaea. O le atoaga lenei, o le talalelei, sa folafolaina mai e perofeta o le feagaiga tuai. Le upu lea ua liutino tagata, na poloia mai le amataga. O ia lea o lou olataga, e matala ai ona ataga. Tatou Aleluia, Paviia o ia, Iesu le Mesia, le tagana valoia, ia manuia lau aso soifua. Iesu e, o oe o le Atua. Tatou Aleluia, Paviia o ia, Iesu le Mesia, le tagana valoia, ia manuia lau aso soifua. Iesu e, o oe o le Atua. O le aro. mea.